Bak tuha that nanti. Kadang na eungkôt-eungkôt lom. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, limong mayam, 10 mayam, tujoh mayam, tajok jeulamé, geujok aneuk, geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugöt, peugöt. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureueng syik teuh. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai beserta seluruh tokoh masyarakat nyang na di gampông Kuala Langsa nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat atau yang mewakili, Kapolsek, Danramil, Babinsa, Kamtibmasnya, juga kepada seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di gampông geutanyoe nyoe, juga panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, aduen adoe lôn tuan, hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, saban lagée tanyoe preh linto aneuk di rumoh. Tapreh linto, ban tapreh linto nyan tapeugleh, nyang peurtama tapeugleh lokasi, tapeugleh bak leuen. Watée ka leuen ka gleh mandum tapeugleh lam rumoh. Dan lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Tasambotnya datang bulan suci Ramadan, nyoe buleuen suci Ramadan jamé istimewa. Tapeugleh luwa, tapeugleh dalam, puta tapeugleh, tapeugleh tuboh, tapeugleh hati. Maka sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, bahwa nyan cit hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe mantong nyang seunang até ngon troh buleuen Ramadan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Jadi, seunang até nyan teuta-eu seunang até, kon seunang asai ka trok Ramadan nyan seunang mantong meunan. Puta seunang tanyoe trok Ramadan, trok Ramadan seunang até teuh taneuk ibadat. Ata seunang nyan keu macam-macam, meunyoe keu seunang mantong meucina-cina nyang na i Langsa pih seunang cit. Pakon asai ka Ramadan gét lagot ruti. Asai Ramadan gét lagot sutrup. Di awak meukat cét galak watée Ramadan, kareuna nyoe geutanyoe ka tacét rumoh, peugét rumoh, pasang keramik. Nyan seunang nyang lagée nyan hana kira. Dum tapeugleh lam rumoh. Dan lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Allah Taala geupeuleubeh geutanyoe umat Muhammad, antara laén nyoe keuleubehan lam Syakban ilée lôn peugah. Dubna leubeh geutanyoe. Nyan tanda-tanda bahwa geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala. Watée geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala, tanda-tanda tanyoe geuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Watée na keubaikan, pat nyang na keubaikan, roh geutanyoe keunan. Ya, bak nyang na keubaikan nyan geupeuroh geutanyoe Tuhan, nyan tanda Allah sayang tanyoe. Tapi watée geutanyoe na keubaikan, geupeujaweueh geutanyoe bak keubaikan nyan, geupeulalée ngon peue laén lé Tuhan, nyan tanda tanyoe geuneuk peujaweueh ngon rahmat Tuhan. Meusi cuntoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam Jumat. Nyoe malam Jumat jameun kon di Kuala nyoe, jameun kon ureuëng awai-awai ka geupeugah peuraturan malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Pakon geupeugah hanjeuet jak u laôt malam Jumat? Nyang muphom watée hanjeuet jak u laôt beuna ureuëng u meuseujid. Itanyoe kon, uroe Jumat hanjeuet jak u laôt jak keumawé, uroe Jumat beudôh peudeh bot jak meukreueng, ka saban cit. Ya kan? Saban lagée tanyoe beungoh uroe raya, meusi beungoh uroe raya ureuëng lheueh geuseumayang uroe raya, geuteubiet di meuseujid geujak u blang geujak keumeukoh, geukoh padé. Na aneh hi bak tanyoe? Na, sidroe ureuëng lheueh geuteubiet seumayang uroe raya, lheueh geumumat jaroe, geubeudôh geuteubiet geujak adok seumén, geujak ikat bata. Na aneh hi? Aneh kan? Takheun alah hana turi uroe-uroe raya keudeh, imita péng. Mita péng ikat bata nyan aneh, tapi ureuëng meukat mi caluk, ureuëng seumayang galom iteubiet gobnyan ka geupeuduek panteue geumeukat. Maka saban cit mita raseuki ngon. Pat beda ureuëng meukat mi caluk ngon ureuëng jak u blang, jak teuupah. Saban cit mita péng. Ureuëng meukat meureucon lagée Aba Pak Geuchik bunoe, beungoh uroe raya nyan kon beungoh uroe raya, malam uroe raya ka imeukat. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keu tanda geutanyoe bahwa hana sayang Tuhan, tena keubaikan geupeujaoh geutanyoe, geupeulalée ngon peue laén. Malam Jumat, padahai geuyue pre bék jak u laôt, ngak jak u meuseujid, tapi teunyata tapre malam nyan gadoh keudroe teupeu laén. Meunyoe meunan geupeujaoh tanyoe ngon keubaikan lé Allah, tanda geutanyoe hana sayang Tuhan. Asai bak nyang rayeuk-rayeuk pahala nyan, sai pat mantong nyang rayeuk pahala geupeujaoh tanyoe Tuhan, nyan tanda tanyoe hana bahagia udeb. Neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Soe mantong nyang jipeurayeuk-rayeuk, jipeuudeb-udeb, "Man ahya lailatal idaini," dua malam hari raya. Uroe raya puasa simalam, uroe raya haji simalam, tapeurayeuk malam nyan. "Wa lailatan nisfi min Sya'ban," dan malam nisfu Sya'ban, lhée malam dalam sithon tapeurayeuk malam nyan, "lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Han kreueh até teuh, han maté até teuh bak watée ubena até manusia ka maté ka kreueh, tanyoe han geupeukreueh até, han geupeumaté até lé Allah. Meunyoe roh tapeuudeb malam lhée malam nyan. Kiban cara tapeuudeb? Bil ibadah. Malam nyan malam nisfu Sya'ban, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji, tapeurayeuk malam nyan deungon ibadat, nyan han kreueh até teuh, han maté até teuh. Nyan neukalon. Tapi bak lhée malam nyan payah that ureuëng. Itanyoe ci neukalon teuk, nyoe ci neupeurati talôn peugah nyoe ukeue pih lagée nyan sang keujadian. Itanyoe malam phon puasa nyoe, nyan malam phon puasa nyoe meuseujid nyoe ci han lôt. Na nyang payah leueng tenda keunoe luwa. Peuduek tenda-tenda lom. Papa geuchik pikeran, bôk ka ubeuet meuseujid. Malam phon. Malam keudua meutamah, ka ramé laju. Malam keulhée meutamah lom. Alheuh nyan malam keu-17 nyan ka mulai na keumajuan, ka maju ukeue. Ka tinggai lhée boh saf di dalam. Malam 21, dua i likot sidroe ikeue. Nyang keu tinggai Teungku Imum. Na ureuëng tuha keuneuk abéh umu sidroe, aneuk manyak idiot sidroe lam kawan. Nyang keu nyan, fadlan minallahi wa ni'mah. Nyan malam terakhir. Aci neukalon, nyoe kamoe agam ilée, cit ka alasan jak u krueng, jak u laôt, pakon bak pike keu uroe raya. Pike keu uroe raya, bak pike keu bajée aneuk miet, pike keu bajée droe, pike keu rumoh, keu uroe raya tapike, keu puasa dum tinggai. Saban lagée tanyoe takarat uroe raya seumayang sunat. Sunat takarat tanyoe, nyang wajéb tinggai. Nyan, neukalon udeb tanyoe kan? Ka aneh tanyoe. Nyoe kheun ureuëng tuha jameun bak lét boh puuek ro breueh lam umpang. Nyan, nyoe bahasa ureuëng tuha awai that nyan, bak lét boh puuek ro breueh lam umpang. Nyang boh puuek nyan, sampoe uroe nyoe hana teuoh kiban boh puuek nyan. Artinya boh nyang hana talét bak tamita-mita nyan na breueh lam umpang habéh meuruwah, kon tapeutimang breueh. Nyoe tanyoe pih meunan udeb. Nyan, neukalon, uroe raya peureulée karat uroe raya bajée barô, rumoh beumeucét itanyoe, dumpeue beulagak, puasa tan, ho taneuk ba. Keupeue meucéh beu uroe raya meunyoe nyan program? Yoh galak uroe raya pih jeuet tapeugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teutaeu terakhir Ramadan biasa yang bertahan nyoe beurangkapat teumpat. Yang bertahan ureueng inong biasa. Nyang ureueng inong trok bak malam 27, malam terakhir nyan, nyang ureueng inong meudua boh saf na mantong tinggai. Ka nyoe mi kan? Nyoe tanyoe inong, meudua boh saf tinggai. Ureueng agam cit ka meusaf-saf geuh. Ha, ka meusaf-saf, ka u laôt laju kan. Ya, malam uroe raya. Watée terakhir. Pas malam uroe raya, malam terakhir. Nyoe malam terakhir nyoe kon malam istilah perlombaan, kon final. Malam cok piala. Istilah ureueng jak kuliah malam wisuda malam nyan. Tapi ci neueu teuk malam uroe raya. Nyan malam uroe raya puasa nyoe kon geubagi lhée. Nyang peurtama, 10 nyang peurtama rahmah. 10 nyang keudua, artinya bak 11, 12, 20 maghfirah. Nyang keu-10, 21 hingga terakhir, itqum minan nar, geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Itanyoe nyang mandum talakée kan beumeurdeka bak apui nuraka, tapi ci neueu teuk malam terakhir nyan hana ureuëng i meuseujid. Malam uroe raya hana ureuëng i meuseujid. Na nyang ka gaba nyan lagée ceurita bunoe. Kuimum sidroe aneuk miet limong i likot. Teukeubie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Su aneuk miet likot. Lah! Itanyoe nyang i sampéng meuseujid ragu teuh, jadeh uroe raya peue han? Ya kan? Sampai na nyang geukheun bak aneuk, ka buka TV One neuk, cit ka eu na jadeh uroe raya peungumuman bak TV. I sampéng rumoh ka iteukeubie, hana yakin teuh, yakin teuh peungumuman bak TV lé. Meunyoe seumpat TV reuloh, hana uroe raya ju gobnyan. Pakon nyang i sampéng rumoh gobnyan? La ilah, tatanyong teuk ho ureuëng agam malam uroe raya. Padahai malam nyan malam terakhir. Biasa ureuëng ramé geuh bak malam terakhir. Ada ipeugét meusi pasar malam, peue tai kheun nyan, lomba-lomba, kan bak terakhir itu tajak. Ada main bola, biasa meunyoe main bola, nyan bak terakhir geujak nonton soe cok piala. Tapi ternyata malam uroe raya gadôh ureuëng malam terakhir. Ho ureuëng agam malam nyan. Bak TV. Meunyoe na bola, nonton bola. Oh, hana bola malam nyan. Filem-filem, hana filem, Dono Kasino jadi. Padahai filem Dono Kasino nyan ka 800 goe iputa, tapi malam nyan duek cit nonton. Ya, daripada geujak duek i meuseujid, geutem ya. Nyan ék tapeugah peraturan. Malam uroe raya, malam uroe raya kan. Tayutôp keudè mandum. Tayutôp keudè ubena di Kuala bila peureulèe nyoe ho ci tes dah meunan. Malam uroe raya tôp ubena keudè, bèk buka keudè. Ya, pakon tajak meuseujid malam nyan. Ya, simalam tapré malam nyan cit taneu ék gasien teuh singoh. Ya, meunan. Malam nyan ju, teukeubie ju. Ya. Adak tapeuék moto lôn kalon dak peumeurintah ikirém lé camat, ikirém moto lam gampông jak teukeubie, nyan nyang ék agam nyan cit. Aneuk miet muda na meudua droe, laén cit aneuk miet duek dalam. Peuék tambo saboh dalam. Watèe trok dalam péh di tambo, dum, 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 dum. Allahu Akbar, Allah. Malam uroe raya péh tambo. Nyan ku takot, watèe i akhirat singoh geucok ureueng péh lam tambo geuculok meusigoe lam nuraka ngon tambo. Kan geuyue péh tambo malam nyan, geuyue takbir. Malah sunat takbir malam uroe raya kon hanya i meuseujid, bak-bak keudè sunat teukeubie. Dan meudeh bak malam nyan teukeudi na teuhah keudè, tapeulon TV malam nyan, inan bak keudè aju ramé-ramé. Allahu Akbar, Allah. Boh kupi saboh, ya kan? Sira jép kupi, Allahu Akbar. Nyan nyang hai tem pada nyoe. Hai tem tapeubudaya meunan. Di ureueng agam ka jeuet malam nyan, ka lalée keudroe malam uroe raya. Itanyoe inong ho tajak malam uroe raya? Ureueng inong ho malam uroe raya? Gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Gosok ija krong keu singoh. Peugöt loyang dua boh teuk. Lalée ngon bhui malam nyan. Itanyoe ureueng Aceh meunyoe hana timphan sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe di Langsa geutanyoe keunoe ka u Langsa nyoe ka meujampu bacut. Uroe jih kan meunyoe hana timphan hana jadeh. Nyoe lawét nyoe ka meubalek. Meunyoe hana lontong. Nyoe lawét nyoe beuna lontong. Ya, meunyoe kana lontong beungoh uroe raya ka meuhi uroe raya. Meunan. Keu malam nyoe lalée ngon timphan. Lalée ngon boh usen. Ci neuteumiké siat nyan duek ngon boh usen lalée, meunyoe na boh laén. Maksud lôn meunoe boh laén, boh anggor, boh apel. Ha, ni. Ngon boh usen lalée. Lalée ngon timphan, ngon timphan, geupeuék timphan ka 30 boh, alah tanggong that, ujong ôn mantong leubeh, teupông pih mantong na. Bah tapeuék sigoe teuk 30 boh teuk. Alheuh nyan geupeutreun timphan lam sangku, geucok gunténg, geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan, geusampôh-sampôh, geupeuduek lam talam. Watée dudoe lheueh geuatô timphan, ka meutimphan gobnyan di sampéng timphan. Meugroe-groe teungeut. Hana meuteumeung seumayang, nyang gura seumayang Isya han meuteumeung, jangankan keuneuk seumayang qadha meudua boh, meupadum boh rakaat. Kon salah masalah peugöt timphan, tapi peue kureueng malam nyan? Apa salahnya? Malam nyan lheueh tapeugöt kuéh-kuéh, tapeuduek kuéh, takeubah watée keu Allah meu-15 menit. 15 menit lheueh taseumayang meudua boh rakaat, takada meusid, takada-kada meudua goe. Lheueh nyan taduek i sampéng timphan, tabeuet jaroe, taklik, tamoe bak eu, malam nyan rayeuk that keuleubehan. Ha, tapeugah, tameungadu bak Tuhan. Bila peureulée tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeuamphon ubena desya, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn lah, ya Allah, sidroe lam kawan nyan. Oh Tuhan, malam nyoe malam neupeumeurdeka ureuëng daripada apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn sidroe, ya Allah, teungku, ék kuteun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Bunoe tutong apui kompor beuôk sampoe inoe hai mantong kumbong ie, ya Allah." Tameungadu ju bak Allah. "Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, peulom tanyoe-tanyoe inong kadang jai desya teuh." Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn. Desya nyang peurtama, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Dubna le tanyoe hana tabeuet. Na nyang ka tuha gantong jak beuet meusigoe pih. Peulom tanyoe-tanyoe kadang-kadang cit tanyoe ureuëng na bacut lalée ayah geutanyoe geujok bak sikula, tamat SD geusambong SMP, habéh SMP jak SMA, lheueh nyan kuliah, lheueh nyan ka tameukawen, pajan tajak beuet." Tameungadu bak Tuhan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh, ureuëng seumeubeuet di sampéng rumoh meusigoe hantom kujak, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn. Lheueh nyan neupeuamphon desya tinggai seumayang, kôb jai tinggai seumayang, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh watée kujak kuliah jameun, ya Allah, dicot kala. Sampoe ka ikab lé limpeuen. Oh Tuhan, watée jak kuliah uroe jih tamong 2:30 woe 6:30, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, watée kuwoe seupôt, ipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, yoh gadih-gadih ku jameun, ya Allah, kusôk bajée keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah kusôk seuliweue cukôp keutat sigoe, hawa aku, ya Allah, Tuhanku. Tapi sampoe trok watée kutoh geuntot, hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Watée nyan hana kutôb ulée, ya Allah, Tuhanku, kareuna ôk geurebonding. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujok peugah. Na nyang pernah lôn kurebonding, kucét putéh watée nyan, awak bulek nyan. Lôn kurebonding, kucét putéh, watée kuwoe rumoh hana geuturi lé mak. Geukheun lé mak, "Nek piôh." Lôn mak eu, soe lôn? Nek duek laju, meupajan mak yot, mayok teuka, isigli. Lôn hai mak si Nur. Si Nur toh, hai si Nur aneuk neuh. Ah, pap ku keu bunoe ôk kajak itam, ka kawoe ka putéh mandum lé. Tapeugah bak Tuhan. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watée ka neupeuamphon desya lôn bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn bék tuwoe, ya Allah. Nyan keuseumpatan tapeugah bak Tuhan. Neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam hana thôi dua kolor bak geumita péng. Geubeudôh ayah lôn, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak lom bak jalan Droeneuh, mantong kujak bak jalan Jokowi. Peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn ngon ayah lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah." Lakée amphon desya mak tuan. Peuamphon desya mak tuan lôn, gét that akai nyang geutueng lôn keu meulintée geuh, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn, asai ka kujak lôn u rumoh gobnyan sabe geuéh lam lumueng lôn, ya Allah, geuyue mita gutée. Oh Tuhan, Meunyoe ka neupeuampon desya mak tuan lôn, bék tuwoe neupeuampon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, kôb gét akai, geukalhée gét lôn mumé, ya Allah. Peue nyang hawa ku geujak mita, ya Allah. Teuh kupeugah bak lakoe ku, ya Allah, lagée lôn peugah bak HP hana pulsa. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, dak meukeudupeu lagée nyan gét akai, geujameun ureuëng jih kon ngon aneuëk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuampon desya aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah. Hana ipuasa buleuen puasa, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa tan, ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeu, ya Allah, kareuna akai lôn ngon akai jih hana pat weuek tamah, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon desya aneuëk lôn, ya Allah, bék tuwoe neupeuampon desya lakoe lôn, nyan pih teumon nyan, ya Allah. Teuh kupeugah sawo geulakée geulawa kée-kée rot jeuneula. Neupeuampon, ya Allah. Nyan malam nyan tameungadu bak Tuhan brum ro ie mata, nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyan ie mata nyan singoh geucok ie mata nyan lé malaikat, meunyoe tanyoe lam nuraka, brum geupreuek u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Pakon ie mata nyang taro teuingat keu desya, tapi payah nyan. Jadi ie mata beuteuingat keu desya, beuteuingat keu desya, beuro ie mata nyang reutak tanyoe item meuhai yum. Seubab ie mata nyan ék peuleuen apui nuraka. Ci teh teuk woe teuk. Ban tawoe ci tatéh nyang beuteuingat lagée nyan, hai item. Nyang ban tawoe peuleuen reutak-reutak nyoe ban taduek ngon peurumoh teuh tapeuleuen lampu-lampu taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak tanyoe ban teuingat keu desya cit kon teukli teukhém teuh. Kon teumo basa Pidie kan cit teukhém teuh laju ban taingat keu desya tapet mata. Geutanyong peurumoh likot keupeue neukhém, geuseuôt lakoe kiban teukhém watée tameucewek dua jameun nyang reubah tangen lam blang keunan. I peurumoh likot geutakat ju ikhém ju peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man keupeue takhém gata?" Geuseuôt peurumoh kiban teukhém, keu watée reubah tangen nyan ilong keu ateueng-ateueng, droeneuh keu laék keu beue rot neuh. Ha, ni. Jadi reutak geutanyoe teuingat keu desya uroe nyoe kon teuklik teukhém lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan malam uroe raya payah. Nyan keujeuet maka malam uroe raya geupiléh ureuëng lé Allah Taala. Nyan, tapi ladôm ureuëng geupeulalée Tuhan malam nyan. Meusi teungku, nyoe contoh, nyan tanda ureuëng hana keuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Nyan malam uroe raya nyan tanyoe tabuka keudè, tabuka keudè meusi malam uroe raya, tameukat teuk. Lagot malam nyan meu-5 juta teungku, 5 juta lagot. Nyan, peue takheun lé tanyoe, alhamdulillah. Nyan, lagot laba malam nyoe 5 juta. 5 juta laba tapi beutateupeue rugoe rab 5 miliar. Pakon rugoe geupeujaoh geutanyoe ngon rahmat Tuhan. Bak teumpat nyang rayeuk ibadat geupeugésé geutanyoe Tuhan. Meusi nisfu Syakban baroesa, nyang malam nisfu teungku. Malam nyan malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Malam geubuka pintoe langét malam nyan. Malam geutueng doa, ci neueu teuk malam nisfu hana roh geutanyoe u meuseujid. Hana roh bak tanyoe bak roh baca Yasin. I rumoh teukeudi na, i rumoh pitan. Hana cit i rumoh. Hana roh tapeumeung peubuet ibadat. Nyan geupeujeuôh geutanyoe, geupeulalée. Dum na ureuëng malam nisfu Syakban meunyoe na khanduri meuseujid, geupasoe khauri jula rantang, geuyue kirém bak aneuk miet rantang jak u meuseujid, gobnyan han geujak. Geupeujeuôh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe ka geupeujeuôh ngon rahmat tu. Padahai malam nisfu Syakban, ci neueu geupeugah geutanyoe keuleubehan lé Allah Taala. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Neujak Nabi Isa bacut-bacut, bacut-bacut neujak lam seupôt. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon teuk ateueh bukét. Watée neukalon ateueh bukét na cahya bulat raya. Peunasaran Nabi Isa, peue cahya nyan. Beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan, Rupanya cahaya putéh nyan bulat leubeh lagak, cahaya nyan leubeh putéh daripada salju. Tari that-that. Rupanya nyang cahaya nyan aneuk batée raya sineuk. Aneuk batée. Rupanya watée geuék di bukét nyang geukalon batée raya nyan meucahaya meulalée ateueh Nabi Isa. Lalée neukalon lé Nabi Isa, teungoh lalée-lalée Nabi Isa, geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon cahaya aneuk batée lagée nyoe." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom?" Meunyoe basa tanyoe, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom? Oh jeuet, ya Allah. Meunyoe peureulée ci kalon ateueh batée nyan beupaih. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Watée teungoh neupandang nyan, buam, teuplah dua batée nyan. Timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata nyang leubeh aneh geuneuk peuleumah Tuhan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée nyan. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Lam aneuk batée geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe tateubiet bak tungkat nyoe. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka geupeuteubiet macam peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah bak tungkat nyoe." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ié inoe. Nyoe keu tanda bahwa, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," geupeugah lam Quran. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Jadi, geutanyoe bahasa ureuëng Aceh geuplah babah geubi rezeki. Maka bak rezeki nyoe Teungku ureuëng le ragu pada rezeki. Maka geupeugah lam kitab, ramé ureuëng singoh watée tatanom, watée maté ureuëng tatanom keu u barat. Tapi watée kiamat singoh watée bangkét ureuëng lam kubu, ramé that-that manusia keu u timu Teungku. Watée geutanom keu u barat, tapi watée bangkét keu u timu. Meubalek muka daripada kiblat. Pakon? Rupanya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Rak teuh nyang le kufur, rak rizki Teungku. Le that-that ureuëng kufur terhadap rizki. Ragu kepada rizki. Meunyoe ragu keu rizki, ragu keu ureuëng bi rizki. Nyang po rizki, soe? Tuhan. Meunyoe meunan ragu kepada rizki, ragu kepada Allah. Nyang keujeuet geutanyoe manusia, 40 uroe geutanyoe lam kandongan mak teuh, 40 uroe meurupakan manikam. 40 uroe seugumpal mani. Alheuh nyan 40 uroe teuk meutamah Teungku jeuet keu seugumpal darah. Alheuh nyan 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu seugumpal daging. Nyan lam kandongan mak teuh. Watée geutanyoe ka jeuet keu seugumpal daging, nyan keu troh malaikat. Watée troh malaikat Teungku, nyan geujak pruh roh keupada geutanyoe, geupasoe roh bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan geukhitab, geutuléh meunyoe basa geutanyoe, langkah rizki peuteumuon mawöt. Rezeki-rezeki ka lheueh geutuléh nan. Dubnoe rezeki kah dalam udeb. Artinya, geutanyoe gohlom tateubiet u donya, geutanyoe gohlom taudeb lam donya, rezeki ka lheueh geutuléh lé Allah. Peue teuma ragu teuh? Watée geupeugah rezeki Tuhan, ci neueu beuh, han troh lam pikeran geutanyoe. Hai. Saboh binatang ipo, saboh binatang teuk han jeuet ipo. Tapi geupeugah lé Tuhan, binatang nyang han jeuet ipo nyoe rezeki jih binatang nyang jeuet ipo. Ék mungken Teungku? Ék mungken? Meunoe lôn peugah neueu ngon mangat muphom. Cicak. Cicak jeuet ipo Teungku? Han kan? Cicak jeuet ipo mi? Han. Binatang nyang laén nyang lagée lalat-lalat nyang macam tu ka ipo, jamok ka ipo kan? Ci neueu teuk kiban cara geupeugah Tuhan, nyan cicak han jeuet ipo, jamok ipo, tapi reuzeuki cicak jamok. Adak meudeh barô cocok nyoe cicak nyoe beuna sayeuep ih, jak lét-lét jamok. Tapi kon geupeugah Tuhan, kon cicak jak bak jamok, jamok jak bak cicak. Nyang keujeuet ipeurunoe lagu jameun, cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap-hap lalu ditangkap. Krup igram. Jamok jak bak cicak, peue cicak jak bak jamok? Meunyoe cicak jak bak jamok, kiamat donya meurumpok ngu. Sebab cicak han jeuet ipo. Nyang jeuet po keu jamok. Ya, ni tapi geubalek Tuhan. Siap, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Ya, ni. Meunan rezeki buet Tuhan. Hana tajak tanyoe bak rezeki, ibeudôh rezeki ijak bak tanyoe. Geupeugah lé ureuëng, "Pane rezeki meunyoe hana tajak mita, Teungku?" Ijih rezeki nyan na dua macam. Na rezeki nyang ka geutanggong lé Tuhan, na nyang rezeki payah ta-usaha. Na nyang ka geutanggong lé Tuhan, hana payah useuha, Teungku. Sakét teutitiek di inan li rumoh ka teutitiek, tanyoe hana ék tajak mita rezeki. Geujak bak geuchik, mangkalon, oh, ma, kheun bak geuchik, "Peuék ambulan." Peuék ambulan, peuplueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét, iculok jiimpus, Teungku, padahai ka hana payah useuha neukalon, nyan bak impus nyan ka na ié, ka na bu nan. Untông hana tamah ruti saboh teuk, dam deh bu ruti keunong. Ya kan? Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Tuhan. Tajak tanyoe bak rezeki atau rezeki jak bak tanyoe. Jodoh. Geupeugah Tuhan lagée nyan. Ada kala tanyoe jak bak jodoh atau geubalek Tuhan jodoh jak bak tanyoe. Itanyoe ureuëng agam, ék meusi tapeugah. Ureuëng agam jak mita lé ureuëng inong, ék mungken? Mungken. Nabi Muhammad soe nyang lamar? Peue Nabi Muhammad lamar Khadijah, peue Khadijah lamar Nabi Muhammad? Khadijah, Khadijah lakée Nabi Muhammad. Aneuk teuh geupeugah Tuhan. Di Padang, Teungku, di Padang, lagée nyan mantong peuraturan ureuëng inong lakée ureuëng agam. Ya, nyang ieu kamoe-kamoe agam nyang di Padang, lagée haba nyan bak ieu nyang jih-jih bacut jak lakée di India. India ci neukalon bak-bak filem ka mantong. Ureuëng inong jak lakée ureuëng agam. Ya, neukalon. Nyang meunyoe reutak-reutak kamoe di India, udah ramé ureuëng rupah-rupah tu. Teuh geupeugah jodoh Tuhan, hana payah tanyoe jak bak jodoh. Jodoh i Banda Aceh geupeugah Tuhan. Itanyoe i Kuala tinggai. Keubeutulan meuninggai teuk mak teuh. Mak teuh meuninggai. Mak tanyoe na kuliah jameun i Banda. Ha, geukuliah i Banda. Watée kuliah i Banda, na ngon geuh i Banda. Sabe-sabe kuliah. Rupanya deungon gobnyan ka lheueh meukawen, ka na aneuk geuh inong ideh i Banda. I mak tanyoe inoe Kuala ngu. Lahé tanyoe agam. Keubeutulan meuninggai mak teuh. Watée meuninggai mak teuh Teungku, rupanya na ureuëng peutroh haba bahwa mak tanyoe meuninggai, beudôh ngon mak geutanyoe i Banda jih. Geubeurangkat teuk, malam geubeurangkat dari Banda ngon moto pribadi geujak. Geuba aneuk-aneuk geuh lam inong. Rupanya watée trok keunoe Teungku siap mak tanyoe meuninggai. Keubeutulan di sampéng manyét mak teuh geuduek ngon nyoe, na aneuk-aneuk geuh inan lam inong. Itanyoe teungoh meuninggai mak teuh teungoh taklik taupi-upi mata. Mata rak unan taupi, mata rak wie roh tabli meunoe. Meudeuh teuh aneuk geuh, aneuk ngon mak tanyoe. Oh, mak teuingat, ya Allah, Teungku nyoe lheueh 44 kusambong ju keunan teuingat. Ha, rupanya ka jeuet keu jodoh. Ikon dari Banda jak keunoe, ngon wak meuninggai mak teuh sagai. Ya, ni geupeugah di Tuhan. Hana tajak tanyoe bak jodoh, ibeudôh jodoh jak bak tanyoe. Raseuki hana tajak tanyoe bak raseuki, ibeudôh raseuki jak bak geuta. Neupatéh droen. Hai bi-bi PKH nyan pane lé. PKH nyan ka ata ibi lé Jokowi keu geutanyoe. Ata ideh Jakarta ikirém ngu. Ha, ikirém boh manok macam tu ibi péng nyoe. Aneuk trok u rumoh ya intat. Ha, itanyoe modal tipék meutuléh sagai bak pintoe PKH. Ha, kan? Kana ureuëng tok-tok pintoe, "Nyoe pat droeneuh boh manok?" Hana neujak neucok, "Nyoe pat." Ya, neukalon ijak boh manok u rumoh teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet le that ureuëng watée maté, meubalek keu keudeh u kiblat, keudeh meubalek keu u timu, kufur terhadap rizki. Ka. Nyang lôn meupeugah bunoe ureuëng lam batée bunoe. Ureuëng lam batée bunoe. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon geuibadat lam aneuëk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Geutanyong lé Allah, lé Nabi Isa, "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat. Itanyoe hana mungken Teungku 400 thon taibadat, mu-umu teuh paleng teuga 63 dah. Nyang umu ghaleb nyoe taseutôt Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Itanyoe habéh teuga takheun 80 thon umu meulinggai teuh. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Maka watée geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu kheun Allah, satu malam. Lebih besar pahala yang kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumoe lom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub keuleubehan satu-satu malam geupeugét. Nyang keujeuet Allah Taala geukeubah keuleubehan nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad na nyang geupeuleubeh lé Allah, lé geupeugét donya nyoe hina lé Allah. Donya cukup hina, tapi dalam kehinaan dunia itu ada tempat-tempat kemuliaan. Geutanyoe geupeugét uroe na uroe mulia, peugét Tuhan. Uroe mulia uroe Jumat. Lam 3 minggu peugét siuroe, uroe Jumat, uroe mulia. Dalam 12 buleuen na buleuen mulia, buleuen Ramadan. Teupeugét Tuhan neukalon. Alheuh nyan dalam donya nyoe Teungku na buku nyang paleng mulia. Meumiliaran buku-buku, macam buku ipeugét. Na saboh buku nyang paleng mulia keu geutanyoe, yaitu Al-Qur'an. Alheuh nyan na teumpat nyang mulia keu geutanyoe Teungku. Ubena teumpat lam donya nyoe, teumpat nyang paleng mulia keudeh u Meukah, maka geuboh nan tanoh suci. Nyan, alheuh nyan masjid nyang paleng mulia, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, alheuh nyan Masjidil Aqsa Palestina, nyang masjid paleng mulia. Alheuh nyan na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Donya nyoe hina that-that, manusia hina Teungku, tapi na makhluk nyang paleng mulia, teumasok Nabi Muhammad. Ubena bahasa nyang tapeuteubiet lam babah geutanyoe Teungku, le that tutoe geutanyoe. Miliaran bahasa nyang teubiet lam babah. Ada satu kata-kata yang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Karena kata-kata tersebutlah yang bisa membawa kita masuk ke dalam syurga. Ya, jadi na geupeumulia-peumulia Tuhan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Isa, di antara umat-umat nyang meuleu-leu that umat geupeugét lam donya nyoe Tuhan, na umat nyang paleng mulia, itulah umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe Teungku, umat Nabi Muhammad, umat nyang pilihan. Hana meusoe-soe jeuet lagée geutanyoe Teungku. Ya, nyang batat-batat geutanyoe kan, brok-brok geutanyoe tabandeng ngon umat-umat Nabi laén, hayeue that tanyoe Teungku. Ha, hana teuntée teupeugét Tuhan. Bak maté teuh brok that geutanyoe sang-sang, teuh taeu hana ibadat. Teuh maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tamong syuruga. Ini teupeugét Tuhan. Ha, teuma meunoe tanyoe ibadat. Oh, meunyoe lagée nyan Teungku, ha, ikot ibadat, hék teumantong. Ha, hanjeuet meunan. Ya, bak tamita kasih sayang Tuhan nyoe, peunteng tamita kasih sayang Tuhan, supaya Tuhan beusayang, teuh maté beuteumeung kheun la ilaha illallah. Nabi Isa Teungku geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe gohlom na keujadian lam donya Teungku, ureuëng ka rayeuk geulakée u miyueb, nyan gohlom na. Tapi Nabi Isa nyang sudah jadi nabi, geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe na ureuëng lagée lam donya. Itanyoe ka ureuëng miyueb mandum lakée u ateueh ngon. Nyang baroesa ék caleg, geuchik-geuchik na nyang ék caleg, pakon han ék geuduek lé keu geuchik, hawa keuneuk duek keu DPR. Di awak DPR ék lom nyang dari DPRK beujeuet DPRA. Dari DPRA ka ék lom beujeuet keu DPR RI. Teuka jeuet keu DPR RI dudoe na reuncana jeuet keu gubernur. Teuka jeuet keu gubernur lakée beujeuet keu menteri. Teu menteri jeuet keu mandum ék watée nyoe. Teu menteri peureulée beujeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Galom na keujadian presiden geulakée beumiyueb bak Allah. Ya Allah, Tuhanku, meudoa uroe malam, ya Allah, Tuhanku, neupeugét lôn keu awak, ya, keumawe-keumawe mantong, ya Allah. Galom. Mandum ureuëng miyueb lakée watée, keucuali meunyoe bahasa ureuëng Aceh jameun, ureuëng rayeuk lakée beuubeuet lam donya nyoe cit dua droe sagai. Nyang peurtama ureuëng burut, nyang keudua ureuëng tot. Nyan nyang na lakée beuubeuet, laén mandum lakée beurayeuk. Tapi Nabi Isa nyang ka rayeuk geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan keuleubehan malam nisfu Sya'ban. Nyan, simalam sagai. Puta lom peristiwa malam nisfu Sya'ban nyoe taulang inoe lé. Sebab nyoe inoe peunentuan. Meunyoe bak nisfu tanyoe ka hana jeulaih, ka hana jeulaih ukeue. Saban lagée tanyoe meunoe teungku. Bak peunentuan nisfu, bak nisfu. Ladôm na ureuëng inoe i Kuala peue malam nisfu? Malam Minggu. Na ureuëng malam Senin nisfu. Ya, neukalon na ureuëng awai lom nisfu, ya, malam Sabtu ka nisfu. Man meunyoe bak nisfu, makna nisfu siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Man meunyoe ka iplueng bak nisfu, ah ujong ka iplueng puasa keudeh teungku. Ka hana paih bak puasa. Ya, meusi malam nyoe tanyoe malam Minggu nisfu. Na ureuëng geucok malam Senin. Meusi malam Senin ka ukeue lom kan. Sama dengan puasa gobnyan, itanyoe puasa keusai, gobnyan puasa keudua baru geupuasa keudeh. Nyang ka iplueng ku, nyang keujeuet bak nisfu peunentuan. Maka peunentuan ibadah geutanyoe juga di malam nisfu, cit taeu tanyoe, ya, tanyoe. Ka. Puta peristiwa nisfu nyoe lôn ulang sebab toe bacut ngon nisfu mantong kan. Ha, cit neukalon. Ha, dang-dang tapeugah menyambut Ramadan. Hai mi, malam nisfu Nabi tanyoe gadôh i rumoh. Na deungoe ceurita nyang ka? Hana? Nabi gadôh i rumoh. Ka teungoh malam, peurumoh Nabi Siti Aisyah bak geubalek-balek, geuéh, geubalek rak uneuen, siap, teuh geubalek. Geutiek jaroe siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Watée dudoe geubalek rak wie, siap, geutiek jaroe rak wie, hana meutheun sapat. Teuh barokon teuh geubalek, ban geubalek hai Nabi sampéng biasa. Teuh geutiek jaroe keunong ju dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas. Leupie dada meusab-sab. Nyan ban dada Nabi. Maka beda that ngon dada lakoe geutanyoe. Itanyoe teuh tatiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe teuh meunyan tingat peue bak keuneuk phot bot meuramah. Su'um dada. Ukoran meunyoe buet lakoe teuh geujak kueh neuheun, nyoe kan tapeugah hina ureuëng kueh neuheun kan? Ha, taeu tiep buet kamoe agam, cit biasa nyang buet brat-brat buet kamoe agam, kueh neuheun kamoe agam, éh u kamoe agam, lawok aspal, peugét bangunan, nyan cit urusan kamoe agam. Man nyoe lagée nyoe lawét nyoe neueu tarek uroe su'um meugudum-gudum peue tanyong man. Teuh geuéh malam, teuh tapeuduek jaroe bak dada, kon jaroe boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang u peudada trok. Nyan ban dada lakoe teuh. Peulom dada lakoe teuh nyang model sab lakée meuáh keu uroe geukeunong rukok lagée nyan kan. Teuh geuéh malam. Nyang model ka teumbon bacut, nyoe lakée meuáh kon jak kheun keu ureuëng teumbon. Ah, boh agam, boh inong kalon lagée nyan. Teuh geuéh. Teuh taéh sampéng peureuté lagée sampéng geuneupot kurnia taéh. Ladôm na nyang saboh macam cit model meuguroh-guroh lé. Tingat hana mo-mo peue lhok geupajoh. Ya. Ma pakin teupeue Teungku, pernah lôn woe malam. Pat lôn woe malam, hai lôn ba lé moto, lôn piôh teuk bak galon nunggu. Alai daerah Aceh Utara, nyoe lhok teumawé jameun. Lôn peudong teuk moto-moto, mulai aé teuk bak galon. Keunan musala bak galon. Lheueh lôn seumayang-seumayang, ka keuh lôn neuk peurubah droe, na ureuëng inan. Geuéh nyang keumudian meunan, teumbon pih bacut geuh. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku. Simalam beungoh hana deungoe lôn gadôh ku-eu nyan. Teuingat lôn nan teupeue mi. Heh, dikhem lôn dudoe, lôn peudeb moto-moto, lôn meurangkat. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, ilôn barô simalam keuneuk éh ngon gobnyan, han teungoe ku. Teuingat ku, i peurumoh gobnyan paki ka meuthon teungoe ku. Kan? Nyang meunyoe tatanyong bak peurumoh geuh, ék teungeut neuh alah, Teungku, ku ni ku éh lam bot ju. Bukai lé. Rupanya di peurumoh Nabi malam nyan Siti Aisyah, bak geubalek rak uneun geutiek jaroe, rak uneun hana meutheun sapat. Geutiek jaroe rak wie hana meutheun sapat. Preuek teukeujot geuh. Jadi teukeujot geukalon uneun, geukalon wie. Ka hana Nabi. Meususah geuh teuk. Man rumoh Nabi ka i sampéng meuseujid ngon. Hai. Rumoh Nabi kan bak kubu Nabi jinoe keunan i Madinah. Na leupah-leupah kah? Neu-eu bak internet jeuet. Nyang kubu Nabi nyan, nyan lam rumoh geuh. Maka lam meuseujid, uroe nyoe ka ipeugét meuseujid luwah ka lam meuseujid. Meunyoe barokon i sampéng meuseujid. Nyang kubu Nabi geuh. Rupanya beudôh peurumoh Nabi Teungku geujak jingeuk ju lam meuseujid. Ban geujak eu lam meuseujid hana Nabi. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh Nabi, Nabi na di, nyan, eu peurumoh Nabi, tai gadôh Nabi malam lam meuseujid jak seutôt. Ma meunyoe gadôh lakoe geutanyoe malam jak seutôt u meuseujid, meuteumé. Meuuroe ladôm han meureumpok, pulo malam. Na nyang teutajak, tatanyong bak Abu Imum chik, tatanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, na deuh-deuh lakoe lôn u meuseujid. Geuteu'oh Teungku Imum, teulama kée jeuet keu imum, meusigoe tom deuh. Ilôn karab keuneuk treun ré keu Teungku Imum, han tom deuh. Ha, tu. Nyang keujeuet di Siti Aisyah ban jaga geu-eu lam meuseujid, hana meususah geuh teuk. Susah. Adak meusangkira tanyoe malam nyan, ban tabeudôh ta-eu hana lakoe nyan, cit roh iteubiet su teulaju sikrek. Sira tadong nyan ju ka roh takheun ju bak babah pintoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, pukai cok lé polisi. Malakoe tanyoe teuh gadôh hol ma, malam-malam gadôh, poh 3 malam gadôh, ya, na peue seutôt yup moh. Bak kantô polisi ju tajak, na keunoe geupak tanyoe. Lagèe haba ceurita Pak Geuchik bunoe, cit ka rôh lagèe haba nyan, bak peurasa sibak teuk. Polisi likot, krup bak takue imat. Nyang keu ngawab nyan ju meuramah. Bukai lé. Rupanya Siti Aisyah teuingat, geuho ka Nabi lé. Beudôh Siti Aisyah malam nyan meugeujak teuk. Ho geujak. Teuingat geuh, biasa Nabi meunyoe ka hana inoe, mungken Nabi keudeh bak rumoh Siti Fatimah, karena Fatimah aneuk Nabi. I Nabi nyang keu keunan teumpat curhat, aneuk Nabi nyang laén-laén cit manyak-manyak kan ka meuninggai. Nyang na seulamat kan Fatimah saboh. Ha, beudôh geujak teuk bak Fatimah nyoe keudeh bak Fatimah sang. Kheun Aisyah. Geujak bak Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Thô lé Fatimah lam, "Alaikumsalam." Beudôh Fatimah buka pintoe. Ban geubuka pintoe, meunyoe basa tanyoe, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutho lé Aisyah, "Na geujak ayah keunoe. Rasulullah na trok keunoe." Geujaweueb lé Fatimah, "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Beutôi, tapi ka gadôh." "Ma ho gadôh?" "Oh." Meususah teuk Fatimah. Hai ayah geuh gadôh teungoh malam han susah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe keu Saidina Ali. "Ali, Ali, neubeudôh, neubeudôh." "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." Meususah teuk Saidina Ali lom. Geukheun lé Saidina Ali kadang lam meuseujid. Geuseuôt lé Aisyah. Hana lam meuseujid, ka lheueh lôn jak kalon, hana lam meuseujid. Geuseuôt lé Saidina Ali, "Meunyoe hana lam meuseujid, ikeudeh tajak bak binéh bukét jih." Na bukét saboh. Teupeu aneuk miet lé karu that sampai. Rupanya na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Na kuburan, kadang Nabi keunan. Pakat teujak, meujak teuk, jak Saidina Ali, geujak Fatimah malam nyan, geujak Aisyah, bak jak, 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 jak lam seupôt nyan, teunyata meudeuh teuk cahya ku. Cahya meujeureulah, mirah, hu meucahya. Neukheun lé Saidina Ali, "Jipat Nabi." Teunyata Nabi lam seupôt meucahya ku. Nyan, keuleubehan Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng kuala, "Hai Teungku, meunyoe meucahya lam seupôt hana meucéh Nabi Muhammad, dak lakoe lôn meucahya cit." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak lhô biang. Nabi Muhammad hana payah pakèk sentée ulée, tuboh geumeucahya. Rupanya ban geujak Fatimah, geujak Ali, Aisyah, Nabi teungoh geusujud, bak tanoh geusujud. Nabi teungoh geurô ie mata, bulut bajée Nabi ngon ie mata, Teungku. Teungoh geuklik Nabi keunoe geumo. Rupanya Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan, rupanya Nabi teungoh geumo geuba-e geulakée geutanyoe mandum. Geutanyong lé Nabi, geutanyong lé Saidina Ali, geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Pakon teungoh-teungoh malam neuplueng keunoe, nyang keunoe neujak sujud keunoe bak binéh bukét nyoe? Pakon hana neupeugah i rumoh watée neujak? Tidak biasanya begitu engkau, wahai Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Aku telah didatangi oleh Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geujak bak Nabi malam nisfu. Geujak peugah Nabi, "Muhammad, kum, beudôh." Nyoe basa tanyoe, "Bangun. Wa shalli, sembahyang olehmu." Geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Muhammad, angkat dua tanganmu dan angkat kepalamu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah malam nyan geuyue meudoa. Hana deungoe lé, ya? Geuyue meudoa. Nyang keujeuet malam nisfu Sya'ban ureuëng geujak meudoa u meuseujid. Beuet Yasin dan sebagainya, meudoa malam nyan. Rupanya Nabi geuyue beuet ulée, "Warfa' ra'saka, angkat kepalamu, wa yadaika ila sama, dan angkat dua tanganmu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini Muhammad, malam dibukakan pintu langit. Malam ini abwabur rahmah. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Salasu mi'ati minar rahmah. 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Maka Allah malam ini mengampunkan seluruh umatmu. Malam nyoe malam geubri amnesti kepada umatmu. Semua umatmu akan diampunkan. Heh, teukhém Nabi. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Tapi yang diampunkan itu orang yang tidak syirik kepada Allah. Ya, dia kena syarat mandum. Nyang geupeuamphon desya malam nisfu adalah ureuëng nyang hana syirik. Syirik nyan teungku peudua Allah. Syirik itu ada tiga macam. Ada kala syirik ngon babah, takheun Tuhan dua. Nya, nyang ngon babah. Ada kala syirik itu dengan iktikad, taiktikeuet Tuhan nyang dua, ngon babah hana takheun, ngon até teuiktikeuet, kafé cit ku. Atau ada kala dengan perbuatan, taseumah-seumah kafé, taseumah-seumah patong dan sebagainya. Jeuet keu syirik. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, menurut ulama tauhid, ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Nyang keujeuet payah peurunoe tauhid keu aneuk miet. Maka aneuk miet ban lahé teungku nyan ilée geuyue peuingat. Bak punyueng laju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan taazan bak punyueng. Nyan, pakon tapeuturi Tuhan. Maka ureuëng-ureuëng awai neukalon geucok aneuk geupasoe lam ayôn, phon lam ayôn ju, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati." Ha, keu nyan phon geupeuingat ju keu aneuk. Maka tauhid nyang pertama. Maka peunteng that beuna ileumé tauhid. Menurut ulama tauhid, ureuëng hana ileumé tauhid kafé. Bék ôk sagai. Salah-salah bak tameututoe teungku kafé teuh. Nyang meunyoe ngon ulama tauhid. Ikheun lé ureuëng hai geuthat lagak padé ni kali nyoe, meusi ureuëng padé. Geuseuôt puhan ikah, pane na pupuk pulan kubu. Pupuk urea, nyoe pupuk mutiara keunong, puhan gét i. Ya, meunyoe nyan ureuëng awam peugah teungku salah-salah kafé teuh. Pakon? Padahai nyang peugét nyan adalah Allah. Na ureuëng laén meupupuk tan geuboh lagak geuh padé. Nyan, nah. Pakon gét padé, na ujeuen kali nyoe sabe, sang-sang buet ujeuen nyang lagak padé. Padahai watée geupeugét lé Tuhan adak hana ujeuen pih lagak cit. Di Arab cukup langka ujeuen ku. Di Arab langka ujeuen, tapi uroe nyoe di Arab macam bak kayée kana. Udeb lagak. Kon ngon ujeuen teungku, pakon ipeuék ié. Ujeuen hana, tapi ipeugét silang, ipeuduek ié. Nyan kon saban, kon aneh cit teungku kan, kon ngon ujeuen. Ha, boleh jadi buet Tuhan. Ahli nyan teupeugah Tuhan ni kalon ateueh rumoh geutanyoe sigoe-goe ban tajak u Langsa keunan nyang bak-bak toko Langsa, i ateueh kon beuton teungku tapi timoh naleueng ideh i ateueh. Na bak kayée timoh ateueh beuton timoh. Dan ateueh beuton timoh buet Tuhan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang syirik hana geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Ternyata Jibril geuuraikan, ada beberapa golongan umatmu Muhammad yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet Nabi geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Siapa dia Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Teumasok ureuëng nyang han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban, sahiran, ureuëng nyang na sihé." Ureuëng peulara sihé. Nyang meunyoe tameuceukat geusihé sang bak tanyoe hana lé ku. Bak tanyoe hana lagot lé sihé. Ka maju internet. Ureuëng item keu internet daripada ngon sihé teungku. Ha, kan? Ha, meunyoe jameun ureuëng lalée meurunoe sihé. Dan jameun kan na sihé, masa Nabi Musa cukôp teuga-teuga sihé. Ha, sampai Nabi Musa geupeutalo sihé, ha, sampai tungkat Nabi Musa geuyue tiek lé Allah jeuet keu uleue. Karena awaknyan ka ipeugah-peugah uleue teungku, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, ibeudôh uleue nyan, iuet ubena uleue-uleue laén. Nyan sihé teungku. Bak Nabi Musa kon sihé, mukjizat geukheun untuk peutalo sihé. Bak tanyoe di Aceh jameun na tanyan. Nyang keujeuet teutajak keudeh Meulaboh itanyong dari pane teungku? Dari Teumieng ban tapeugah, dari Teumieng. Nyan awak Meulaboh teukeujot dari Teumieng. Pakon? Iya ka awak Teumieng ipeugah Teumieng teuga that sihé. Nyang kurang teutajak keudeh u Teumieng itanyong dari pane? Dari Meulaboh. Iya ka awak Meulaboh nyang beutôi lé tau. Na nyang ipeugah i Meulaboh nyan teucok icok breueh leukat ku igeulawa breueh leukat brum igeulawa jeuet keu unoe. Ipo unoe mandum. Ahli nyan icok boh reuteuek itiek-tiek jeuet keu uleue. Nyang ipeugah i Meulaboh. Ma meunyoe jeuet lagée-lagée nyan watée darurat militer pakon ipeugah meunan. Rupanya awak-awak peugah uleue meusigoe ngon uleue payah plueng. Di Seruwe jameun nyan, di Seruwe. Nyang geupeugah lé ureuëng tuha-tuha awai, uroe jih awai, tapi jinoe hana lé tanggong. Uroe jih di Seruwe nyan ban taduek tajieb ié bak saboh keudè, siap, ban tajieb ié, siap, ban tajieb. Hana mamèh ié, roh takheun, ada gula sikit. Ha, icok sakai tamah aju, teungku lheueh jieb, cawoe aju, jieb aju. Akhirnya teubiet inong, khuk batuk, pluk darah aju biet. Ha, iteubiet darah aju, pakon malée jih. Jih taseumalée jih beurak. Atau na ureuëng peugah meunoe lom ku meusisyab tapeugah lagée nyan ban tabeudôh ka meukeumait kursi bak punggong. Ha, ban tajak kursi-kursi ju meukeumait, meukeumait. Ya, jameun. Sampai na meuseujid saboh di Seruwe, Nyan hana lheueh-lheueh peugah Teungku, nyang geupeugah lé ureuëng tuha awai. Han lheueh meuseujid nyan pakon, karena aneuk muda seuruwèe teuga-teuga that sihé watèe nyan. Asai trok tukang jak keureuja keunan Teungku, ibeudôh ipeukaru ju tukang. Na meudua uroe geukeureuja tukang, ijak ju aneuk muda-muda. Icok linggéh beusoe nyan, keu ubé raya beusoe nyan, iwiet ju beusoe nyan sie, igulong ku. Lagèe ubat jamok, pam itik keu. Icok palèe nyang cikok sie, ipeuteupat laju. Alèh nyan icok mata pheuet, igulong, pam itik na. Beusoe-beusoe leumiek bak jaroe. Ubé na utôh geukalon nyan, ku payah lakèe idin plueng mandum. Han lheueh meuseujid, teuga that sihé awaknyan. Rupanya dudoe talong tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Aceh lheueh akai. Keujih jameun kon ureuëng Aceh lheueh akai. Rupanya na sidroe ureuëng Aceh ureuëng ka tuha, geulakèe teupeugah lagèe nyan meuseujid. Bah lôn peugah keudéh meuseujid, jeuet, jeuet. Padum ongkoh, asai cocok ongkoh jeuet. Keu dudoe keureuja aju gobnyan. Rupanya lagèe haba nyan cit Teungku ipeulaku keu. Siap, iwiet lé beusoe gobnyan keureuja aju keudroe keu ureuëng Aceh nyoe. Ka padum uroe ka han ék geutheun lé Teungku, sapeue han tageuneuk cok ka abéh iwiet-wiet lé awaknyan. Ikeue meuseujid nyan na bak u sibak, bak u miyueb. Panyang ureuëng Aceh lheueh akai. Meujak bloe teuk minyeuk. Geubloe minyeuk bensin Teungku 5 liter geubloe. Geucok minyeuk bensin malam geuék ateueh bak u nyan meugeuplè ateueh lam gu u geuplè bak pucôk. Geuplè ju 5 liter geuplè. Rupanya singoh geujak lom. Ieu lé aneuk miet muda-muda nyan, oh, batat ureuëng Aceh nyoe hana geuplueng-plueng lom. Jak peukaru lom. Meugeuhôi that aneuk miet muda nyan. "Hei, sini." Geupèh ju dada. Ata modal tanyoe ureuëng Aceh keumpèh-pèh dada sagai. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng meusadati nyan keumpèh dada ujong ku, walau lheueh nyan ipo beutôi teuh. Geukheun bak ureuëng aneuk muda nyan, "Hei, ini orang Aceh ya? Orang Aceh, tahu orang Aceh? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini kalian." Geuyue jak ju bak u, trok keunan meugeutampa bak u. Puam geupèh, padahai paleuek-paleuek geupeukok peudeh kan. Geukheun bak u, "10 hari tempoh, mati, mati, mati." Geukheun bak u. Ingat awaknyan, awak seuruwèe nyan. Cit taeu nyoe ék 10 uroe maté peugah. Ha, geupeugah, "Ini ilmu gayung." Ilmu gayung bah. Padahai minyeuk bensin 5 liter ka lam gu u. Man pane 10 uroe kon 3 uroe ka lé. Mirah laju rupanya na meulimong uroe ka abéh mirah ôn mandum. Ieu lé awaknyan, oh, hebat that rupanya ilmu awak Aceh, ilmu gayung. Rupanya gobnyan gayung cit ngon jép kupi sagai saboh inan. Ka keu lagèe nyang ka maté bak u Teungku ipeugah, "Oh, bèk lé, ka keu lakèe meu'ah mandum." Ha, ka keu keureuja sampoe lheueh meuseujid. Ha, teuh dudoe barô geupeugah bak gob, meuteupeue teura siap meuseujid ka lheueh. Ha, rupanya sihé talok ngon akai. Ha, bukai lé, meunyoe meunan peurtama han geupeuamphon desya malam nisfu Syakban. Man meunyoe malam nisfu han geupeuamphon, malam laén ci neuseumiké that. Nyan, enteuk na cara barô geupeuamphon. Alèh nyan teumasok au kahinan, kahen. Nyan han geupeuamphon malam nisfu. Kahen nyan teumasok sihé jih. Nak nan tu'oh kahen mi? Kahen ureuëng meungon ngon jén. Ureuëng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk cara hôi jén, oh, hana tu'oh tanyoe kan. Na nyang model geutek keumeunyan lé, siap teut keumeunyan lé nyang ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudôh asab camplikling, ukuran teungku kon ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh payah lakèe idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Teududoe siap di ureuëng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakèe tulông, hana pat lé kamoe lakèe tulông, Tuhan ka tuwoe geuh." Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit kana peue beureusen deungon lam asab camplikling. Teududoe meugeumubuet teuh. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di kuala atau di idi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukon tacék seumprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang kon nyang gu. Lagée contoh kan, muprang lakée meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM baru nyan. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Ci pike. Meusi ulama watée nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watée nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakée meu'ah, kujak bak pak TNI pak. Bék neutimbak lé awak GAM pak. Awaknyan awak Islam bak, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bék neutimbak lé, bék neuprang lé pak. Lôn keu bak TNI. Hana meukeuteumeung woe pih meunyoe nyan bahasa. Ini GAM juga dia ya, ka nyang kot kée lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bék katimbak lé hai awak TNI nyan, cara tanyoe awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk kuwahé. Hana soe peudamé nunggu, tapi watée geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob béh kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyang kan. Aman ju, nyang meunan cit tanyoe uroe. Ci neukalon deuk Palestina ngon Israel. Ci ciak peudamé sigoe. Beudôh tanyoe awak Indonesia jak peugah nyan. Ilakée lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak kuala ka seungab keudeh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Adoh, jak je kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken keu apa nyan. Andai tuho jak bui groh-groh dua go seungab ju. Jadi tanyoe pih meunan ko. Ya, rupanya ureueng nyang musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Soe lom? Nya, nyoe nyang meunyangkot ngon geupeugah lé Pak Geuchik. Au mudmin khamrin. Orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban, termasuk mereka yang senantiasa minum minuman arak. Jieb minuman arak. Tapi watée tameuceukat, geumeuceukat lam kitab, min khamrin, sabe-sabe arak geupeugah. Maka hana geupeugah ata lagée ata lawét nyoe. Ha, kan? Tapi maksud daripada minuman itu, arak nyan, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya haram. Jadi, peue mantong nyang memabukkan, apapun jenisnya. Maka istilah bahasa lawét nyoe ikheun lé bahasa kepolisian narkoba. Nyan narkoba nyan dumpeue ka ilôb keunan, ganja narkoba, sabu-sabu narkoba, ekstasi, hana keudupeue-dupeue talawét nyoe nan. Nyan ka itamong lam narkoba. Ureueng nyang jieb minuman arak, termasuk orang yang narkoba itu, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang pota lom awak pane? Awak Palestina. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya. Nyang barang-barang nyang jeuet keu memabukkan, nyang jeuet keu mabuk, gadôh ingatan nyang meurusak pikiran, nyan mandum teumasok ureueng nyang seunantiasa nyang memabukkan jieb minuman arak. Sigoe tajieb minuman arak nyan nunggu sampai 44 uroe. Sigoe mabuk ureueng nunggu 44 uroe han geutueng ibadat geuh nyan lé Allah Taala. Ha, mabuk. Ya, tapi ata memabukkan nyan nyoe lakée meu'ah, Pak. Ikamoe kan meudeungoe sagai ata nyan, meukalon hantom, tatakot nyang yo teumeunoe. Meusi lagée sabu-sabu, sabu-sabu. Nyoe kan sabe-sabe peugah sabu-sabu. Taeu hantom. Nyang keujeuet sang lôn tuan pike peureulée that daripada aparat keamanan ini perlu sosialisasi, Pak, kepada masyarakat. Neupeuturi bak kamoe ata nyan. Ni kamoe hana meuturi nyan. Meusi lôn, lôn peugah jeuet lôn. Sabu-sabu nyan bék kapajoh sabu-sabu. Nyang gura icok sabu-sabu ijok keu lôn, lôn bék hana teupeue. Nyang ya artinya, roh tapeugah-peugah sakét, icok teungku empat na ubat teungku, neujieb nyoe teungku. Siap ijok keu lôn. Pidato tu sampai poh 3 malam roh ku. Teududoe treun inan ka idrop droe keu polisi. Puta teuma hana meuteudepu api. Ya, meunan nyoe jeuneh nyan hana teudepu. Ka? Ha, dak meutajeuet lagèe haba nyan, ta-eu. Nyang paih bak polisi talakèe eu sigoe, puta, talakèe eu, tukok idrop tanyoe lom. Ha, bukai lé, meunyoe meunan ureueng nyang jieb minuman arak, teumasok han geutueng doa. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Syakban. Au akilar riba, ureueng nyang pajoh riba. Nyang ureueng pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Syakban. Teuh riba, adhafan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Ha, watèe tayue bayeue tasyarat, tayue tasyarat lé geutanyoe. Watèe tapeu-utang péng keu gob sijuta, sijuta, takheun nyoe bayeue sijuta dua reutôh. Nyan bak bayeue sijuta dua reutôh nyan jeuet keu riba. Geutanyong lé ureueng, "Teungku, nyang 200 riba peue nyang sijuta riba, Teungku?" Ha, meunoe cara tajaweueb ju sangat leubeh mudah. Hai, tatagun sie leumo saboh beulangong. Tacok sie bui sikrek, tacok sie bui pluek tatiek lam beulangong. Nyan nyang hareuem pajoh sie bui peue sie leumo? Ha, gara-gara sie bui nyan sikrek, abéh ban saboh beulangong hanjeuet pajoh. Nyan keuh meunan. Bak tapeugah 100 ribèe nyang si. Lam sijuta bayeue 100, nyan gara-gara 100 nyan sijuta nyang jeuet keu riba. Adak tapeugah sijuta, bayeue sijuta ju. Nyan, meunyoe meunan riba. Teumasok tanyoe cok péng bak bank na. Ha, takeubah péng bak bank jih laén ceurita. Péng tanyoe takeubah bak bank. Oh, ipulang lé bank leubeh. Nyan seudeukah jih. Nyang gura kon tanyoe cok péng bak bank. Teutalakèe teuh mutang 10 juta. Ikheun lé bank, nyan 10 juta mutang, tapi tabayeue ka 10 juta, atau 11 juta, atau 11 juta, 10 juta 500, ipeuleubeh. Nyan jeuet keu riba. Meunyoe teuta-eu lam Quran ku, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba." Hai ureueng meuiman, bèk kapajoh riba. Teuh riba, adhafan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Nyan, neukalon. 1000 rupiah tapajoh péng riba geupeugah lam kitab, saban lagèe tameuzina ngon ureueng chik jih. Ngon ma teuh tameuzina, nyan dub dosa raya that-that. Lagèe meuzina ngon ma teuh, sang-sang ku kon jeuet, sang-sang meunyoe meuzina, gèt tameuzina ngon ureueng laén nan sang, kon gèt, kan? Tapi meunyoe tabandeng, ha, tapi 1000 rupiah tapajoh riba lagèe tameuzina ngon ureueng chik jih. Uroe jih Teungku riba nyan payah tanyoe jak bak riba. Uroe nyoe mubalek riba nyan ijak bak tanyoe, lagèe lôn peugah bunoe raseuki. Hareuta rumoh ijak jak peutabang. Ya, macam dum barang-barang nyang jeuet keu kredit hana tatu'oh cara jeuet keu riba. Maka ureueng nyang pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Soe lom han geupeuamphon dosa, au musirran ala zina. Han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban teumasok orang senantiasa meuzina. Man geutanyong lé ureueng, "Ék na ureueng geumeuzina hana geupiôh-piôh, Teungku?" Teuka hék kon ka geupiôh. He kan? Ternyata na nyang hana piôh-piôh meuzina. Itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Zina, nyoe nyang takheun zina bak tanyoe. Itanyoe nyang na deuh ureueng meuzina meunoe cuntoh. Ban tajak bak saboh rumoh, na rumoh inoe Kuala, Teungku, rumoh nyan hana soe duek lé. Ka lhèe buleuen hana po. Rupanya beudôh aneuk miet muda malam-malam bak ijak bak binéh jalan, ikalon teulah rumoh nyan na hu lampu bacut. Ibeudôh meupakat ramé-ramé awaknyan jak geurebek. Watèe geurebek, rupanya na aneuk muda sidroe, aneuk dara sidroe bandua lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Hana beuneueng bak tuboh, berarti meuzina. Nyan zina bak tanyoe kan? Ka nyan zina? Atawa meunoe bahasa, inoe ka meulai, i Aceh ka na ata nyan. Lam moto, Teungku. Peudong moto bak binéh jalan, syap, moto meusen-meusen ka ipeumaté, tapi moto meugok-gok moto. Rupanya udeb dong péng di dalam. Beudôh awak WH, Teungku, igeurebek plak, igeurebek bai teumeung ka awaknyan. Lagèe keujadian pat uroe jih bak lapangan Merdeka di. Na goe viral uroe jih sigoe. Ka nyan nyang na deuh zina bak tanyoe. Tapi na zina model laén nyang hana deuh, nyoe nyang cukôp jai, Teungku. Nyan, nyoe nyang cukôp le zina hana deuh bak tanyoe. Tah zina nyang hana deuh bak tanyoe. Sidroe ureueng geupeukawen aneuk geuh. Watèe peukawen, Teungku, nyang peurtama syarat bak peukawen na linto, na dara barô. Nyang keudua na wali. Nyang keulhèe na saksi. Rupanya bak wali nyan na syarat lom. Wali beubèk pasék. Toh pasék, pasék tinggai desya rayeuk, peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana geuseumayang, nyoe tinggai seumayang desya rayeuk, pasék. Wali hana geupuasa, ya, puasa. Tinggai puasa wali, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geujak u haji, ka troh masa jak u haji, hana geujak, ka mampu hana geujak, pasék. Wali buka aurat, pasék. Wali hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, pasék. Meusigoe hantom deuh wali geujak beuet. Geupeukawen aneuk geuh, meunyoe meunan pasék, meunyoe pasék wali, han sah nikah. Geupeunikah di aneuk geuh. Watée peunikah, han sah nikah geuh. Watée hana sah nikah, puta geukheun. Zina geuh. Zina. Meutapeuzina di aneuk teuh. Peugét acara ubé raya, sie leumo meudua boh teungku. Peugét acara ubé hebat keudeh teungku. Peugét peulamin. Rupanya tapeuzina aneuk teuh. Meuzina di aneuk. Nyan meuploh thon jih meuzina. Meunyoe gohlom cre dua, gohlom maté dua, sabe-sabe meuzina. Nah, nyoe keuh musirran ala zina. Senantiasa dalam berzina. Itanyoe meunyoe meuzina bit lam moto bunoe teungku sigoe meuzina. Takheun hanjeuet na jiulang meulhèe goe, lhèe goe meuzina. Tapi nyang i rumoh geutanyoe teungku ka meuploh thon meuzina. Paki. Nyoe hati-hati keupada geutanyoe ureuëng nyang ka tuha-tuha. Nyang na aneuk teuh, bak tapeunikah aneuk teuh, leubeh-leubeh aneuk inong. Tanyoe jeuet keu wali nikah, meutapeuzina di aneuk, imeuzina sabe-sabe, teungku paki teuma, ya Allah. Ya, nyang keujeuet kot raseuki rumoh tanyoe. Pakon hai tem mudah raseuki rumoh tanyoe. Tamita raseuki uroe-uroe malam. Rupanya ureuëng meuzina lam rumoh. Nyan peunyeubab. Alheuh nyan na lom model meunoe nyoe nyang seuréng keujadian bak tanyoe Aceh teungku. Teumaleuek hana pre-pre. Taleuek lhèe. Na nyang teuguwoe lakoe beuôk ilhab teulat ipeuduek bu bang guwoe, hana kapeuduek bu laén hat ma keuh. Taleuek ka 10 ribèe, 10 ribèe lom taleuek. Geuseuôt lé peurumoh, "Tamah 10 ribèe teuk, uneuk jak keudè." I peurumoh pih lagèe bak Alfamaret keudè, jeuet lakèe-lakèe tamah lom. Teuh dudoe ka peugah lé amah hana sadar, sikureueng nyan hana sadar. Adak hana sadar nyang taleuek rhot. Keucuali kan na ureuëng mabök, mabök, ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek ngku. Ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek. Na mabök nyang han rhot. Meusi geusaja mabök geucita bunoe, piep sabu-sabu, piep ganja, nyan cit awai kan ka geuthab. Rupanya teungoh mabök meurôh teuk geutaleuek peurumoh, rhot taleuek. Rhot taleuek pakon, gobnyan mutaadi nyan. Keucuali mabök gobnyan mabök biasa. I gobnyan hantom geujak u laôt. Ureuëng jak u laôt nyang hana biasa ka mabök, ureuëng mabök laôt kan. Ka lheueh lôn jak lé u laôt ureuëng jih ku. Lôn jak u laôt lé padub malam inan laôt teuwoe, teutrok bak lantai nyan teuh lôn dong, teuh lôn jak hanjeuet lôn jak lé menyungkat-nyungkat. Lôn jak seumayang lam meuseujid, teungku meuseujid meunan gok-gok. Pakon meunoe meuseujid nyoe teuingat lôn. Rupanya mabök laôt. Nyan galak. Nyang meusi mabök lam laôt nyan bak geujak laôt. Oh, geukheun kutaleuek lé, kutaleuek lé. Nyan dak meulhèe ribèe kutaleuek pih jeuet. Tadayang lheueh nyan pakon hai kan taleuek peurumoh-peurumoh pu taleuek ma keu mabök kèe tu. Nyan lagèe thèe, nyan na rhot taleuek geuh. Taleuek, mabök moto, bak geuék moto. Kana ureuëng mabök moto, ha? Ha, nyan na peue geuh. Tapi meunyo mabök karena mutaadi, gara-gara narkoba dan sebagainya, nyan rhot taleuek. Geutôi lé ureuëng, "Hai teungku, hana ideungoe lé jih teungku kutaleuek." Iji taleuek hana meusti deungoe, nyang beu ideungoe nyan nikah. Peurumoh ni Banda Aceh, droeneuh inoe rumoh neuteumaleuek, rhot geuh. Rhot taleuek. Hana ideungoe peurumoh, rhot. Man teungku geutuléh, paki teungku geutuléh, na geubaca. Meunyoe geubaca, rhot cit. Ha, nyan hék di bagian-bagian nyan. Tapi nyang umumnya ureuëng meunan, watèe lheueh geutaleuek, taleuek lhèe, plak geutaleuek lhèe. Teuh dudoe geujak peugah bak teungku imum, "Uroe nyan teungku imum lôn lagèe haba nyan, hana sadar lôn." Nyang habéh gura teuh geukheun bak taleuek laén, teuh geulapor bak teungku imum laén. Bang geutôi teungku imum nyoe lagèe nyan hana rhot, padahai kon lagèe nyan geukheun. Meutawoe taéh di lôn ngon peurumoh teuh, nyoe sabe-sabe meuzina. Zina sabe-sabe. Ureuëng meuzina teuh taeu lam kitab ku, lam kitab Jawakit Jawahir na geupeugah. Nyang ureuëng meuzina singoh di akhirat teungku, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Nyoe ka roh lôn peugah bahasa sang dajeue bahasa nyoe, tapi nyan meunan lam kitab peugah. Ureuëng nyang meuzina di akhirat lam padang mahsyar kon geuseumalée Tuhan. Nyan tanyoe agam nyang meuzina, lakée meuáh bang. Hanjeuet jak meukeue lam padang mahsyar, payah trép likot. Pakon geupeurayeuk keumaluan lé Allah Taala, geupeuhina tanyoe lam kawan ramé. Aku payah trép meulikot jak. Ya ejek lé gob. Oh ya, bawa kontainer sekarang ya. Nyang ureuëng agam. Ma ureuëng inong ku, di ureuëng inong, nyoe lakée meuáh. Iteubiet ié bak keumaluan gobnyan, khieng that-that, khieng that-that ié nyan. Hanya iteubiet asée saboh lam nuraka ku. Iteubiet asée nyan, asée lam babah asée apui nunggu, meusuwa bak punggong nyan. Meujilet-let ilée asée nyan, igat nyang geuplueng saboh nyan, ku khieng luar biasa. Nyan lam nuraka ku, ureuëng lam nuraka, icom bée. Padahai nuraka ka cukôp khieng ku. Tapi khieng ureuëng meuzina leubeh lom hanco bée nunggu sampai ureuëng lam nuraka ideuek-deuek nyan. Ikheun lé ureuëng lam nuraka, "Kak, bék keunoe kak, geutak khieng." Geuplueng tagoe jih, "Cupo, geutak khieng droeneuh, buet nyan ata tabe." Ah, apa tu keu aneuk-aneuk tikoh crak ceuneuk lahé kuat meusi kan? Ah, meunan that langganan droeneuh, that khieng lagoe bée. Geuplueng keudeh saja ureuëng Jawa, oh, awak Jawa pih ka, oh, coreng ni droeneuh sép bau tanan lagi, tak patai ni kueh. Oh, awak Jawa, com bée. Zina. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, geupeugah lam Quran, huköm nikah. Nah, fankihu, geuyue meunikah bak geutanyoe. Sampai geuyue meunikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Jeuet meunikah bak kamoe agam peuet. Peuet boh jeuet meunikah. Keupeue geupeugah sampai peuet boh meunikah? Bék sampai teujadi zina. Walaupun bak geutanyoe inoe Kuala hana soe peubuet. Tapi na teungku, igop ini kalon di Arab peuet boh peurumoh. Awak Arab teungku. Nyang awak Arab nyan lôn kalon watée mugreb nyan di Jeddah, daerah Jeddah na masjid bak binéh ié saboh. Ipeugah Masjid Apong. Ilôn lôn pike Masjid Apong ateueh ié nyan kon. Meuseujid lagée meuseujid tanyoe nyoe kan. Ha, yub kan krueng nyoe kan. Ijih bak binéh laôt jih peugah meuseujid meunan, ipeugah tameh jih, ipeugah Masjid Apong. Rupanya lheueh lôn seumayang, lôn kalon, deuk ma bak binéh pasi nyan, ureuëng geuduek-duek watée lheueh mugreb, igop lampu dum peungeuh dum, ileueng tika inan, watée ileueng tika ureuëng Arab nyang geuduek dalam tika nyan. Nan na ureuëng inong meulhée droe teuk pakai-pakai cadar ureuëng inong nyan. Ilôn lôn pike aneuk geuh. Ha, lôn kalon lôn pike aneuk geuh, rupanya kon peurumoh geuh. Na nyang iba aneuk lom, na aneuk-aneuk inan, na ureuëng inong meulhée droe, na aneuk ubit-ubit. Ali nyan lheueh nyan duek-duek peugah haba pajoh makanan, gulong tika-tika beudôh ék moto beurangkat. Ha, sampai lôn tanyong-tanyong ilôn nyan peue aneuk ikon teungku nyan peurumoh iba lhée boh. Lhée boh peurumoh jeuet peusaboh sapat, peusaboh tika ju. Hana karu-karu gob ideh nyang bai Arab. Itanyoe keu nyan dak ba peurumoh tu lhée boh saboh tika. Igulong tanyoe lam tika ipeulelang ié. Ipeugah Teulaga Tujoh ideh neubeudôh ideh. Kamoe meuyak woe balée ba. Ha, ni kala. Igop ya Arab kan. Maka geupeugah teuk fankihu ma taba lakum minan nisa. Jeuet meukawen peuet boh. Nyang keujeuet ureuëng inong peuet macam geupeugah Tuhan. Droeneuh ureuëng inong peuet macam leubeh han. Nan teupeue ureuëng inong peuet macam peugah Tuhan. Ci neukalon ureuëng inong. Nyang peurtama na ureuëng inong panyang. Nyang keudua paneuk. Nyang keulhée pijut. Nyang keupeuet teumbon. Maka keupeue peugah peuet macam? Supaya kamoe agam ban meukalon hawa meuyang panyang nyan. Ka na i rumoh. Lagée tiang bendera ureuëng. Ban taeu hawa teuh nyang paneuk nyan, nyang i rumoh pih siat gadôh ka lheueh ija krong. Ban taeu hawa teuh nyang pijut nyang langsing nyan, oh ka na i rumoh. Ha, nyan ata kilometer 3. Ban taeu nyang teumbon, hawa ku nyang teumbon nyan ata kilometer 5. Meutée tabang Honda payah tiek umpang seumén saboh, maham jungkat. Ka na peuet macam, geupeugét kulét Tuhan, kulét pih peuet macam. Ureuëng inong ka peuet macam kulét. Na ureuëng inong geupeugét Tuhan putéh that-that, putéh jukôp brat ju putéh, teuta-eu sang urat-urat geuijo deuh, putéh. Ha, teuh nyang keudua geupeugét Tuhan na putéh that, putéh bacut seudang, tapi gleh. Teuta-eu gleh meunan. Nyang keulhée geupeugah itam lé Tuhan. Na ureuëng inong itam manis, itam meunan, tapi ék taeu ku. Ya, na nyang keupeuet geupeugah Tuhan itam kleng lagée awak Rohingya. Nyang keujeuet watée awak hanyot awak Rohingya keunoe, uroe jih ka lheueh hanyot sigoe, dudoe ka hanyot lom barosa maju-maju. Teududoe taeu teuh bak komentar ureuëng bak HP, ka cok ka peuleueh u laôt keudeh. Ha, keunoe u Aceh sabe pulan ini itu, ma le that ureuëng nyang meuumah tu, pulan ini itu, keunoe ka bak pakon ureuëng hai tueng awak Rohingya, sebab hi lagée bah moto. Ci meunyoe hanyat awak Turki keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyang meureupah-reupah awak droe, di awak Islam hai ka bantu. Hana mangat, bèk, ka awak ula, ilong bak rumoh lôn, pih jeuet, wak lagak-lagak keu mah teutueng. Awak Rohingya teuh ka tron Thailand hi soe nyang ka lah ilham. Ya, neukalon. Maka ureuëng inong nyang geupeugah Tuhan. Maka tanyoe pih sangkira ban peuet boh nyan na i rumoh tanyoe, sang. Lôn peugah lôn kan, walaupun lagée haba nyan nyang beugleh that han, tapi mengurangi. Mengurangi nunggu. I tanyoe ka jiôh bacut ngon nuraka. Meunyoe ban peuet boh na, meusti tanyoe ka lheueh tameukawen peuet macam nyan. Nyang pijut, nyang tumbon, nyang paneuk panyang, lheueh nyan kulét lagée haba nyan nyang putéh that-that, na nyang putéh seudang, nyang itam nyan, lheueh nyan nyang itam that. Ka lheueh na ban peuet boh nyan, nyan sang hana galak dilée nunggu. Mantong eu saboh inong kôb lagak putéh that-that, tinggai di nyang rumoh ipa, oh, ma kôb brat putéh, ureuëng pantai lebu. Mantong eu putéh biasa hawa kusang sinong nyan, tinggai teuh ka lheueh na ipa ata awak idi. Nyang keudua, mantong eu nyang itam, itam manis, oh, ka lheueh na nyan. Ha, awak Sungai Paoh. Teuta eu lam itam kleng nyan, oh, ma hawa ku lam itam kleng nyan, pak tai kuala pih hana kutoh ba. Ya kan? Mengurangi. Hana that galak dilée nyang ban peuet boh kana. Ya, neukalon, maka geupeugah teuk jeuet meukawen peuet. Meusti tatanyong bak ureuëng inong, pakon ureuëng agam hana neubi meukawen dua, meukawen lhée. Geuseuôt lé ureuëng inong, pasti jawaban ureuëng inong, "Han ék," teungku, pakon han ék? Hana adil. Ah, ka hana adil kan? Nyo kan? Nyang kon nyan, nyan jawaban keu peusak ho. Meusti tapeugah, "Hana adil teungku." Tajaweueb, "Meusti adil jeuet." Han cit. Geupike lé ureuëng inong ladôm adil ureuëng inong meunoe, nya, ladôm nyan salah cara teumike. Tanyoe ngon akai kon ngon agama tateumike. Idroeneuh neuteumike adil kiban mi, meusti meunoe nyoe, ci neueu beuh, nyoe meusti adil bak droeneuh. Meusti kan nyoe lakoe contoh lakoe droeneuh meukawen dua. Nyoe ureuëng inong nyoe tapeugah nyoe, inoe cit ka geuwoe ju kan. Meusti lakoe droeneuh meukawen dua. Geubloe teuk méuh, geubloe méuh keu peurumoh phon dua mayam, keu peurumoh keudua dua mayam, dua mayam, dua mayam. Nyan nyoe adil? Nyoe kan? Nyoe lagée adil kan? Meusti geujok péng keunoe sijuta, keunoe sijuta, adil kan? Geupuwoe saka keunoe sikilo, keunoe sikilo, adil kan? Ha, kan? Meusti geupuwoe keunoe sileumo, keunoe sileumo, adil kan? Meusti geupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Nyoe adil? Kon. Pane nyoe meunan adil? Ijih adil nyan meunurot keubutuhan. Meusti beuadil lagée nyan teungku, tanyoe na aneuk teuh lhée. Saboh sikula SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng beungoh na adil? Teuk tajok péng jajan na adil? Meusti tapeuadil, teungku, teuk tajok péng siap, tayue baréh ta aneuk, takheun bak aneuk, "Cidong mandum ya." Beudôh yah geudong geukheun, "Nyoe aneuk ayah kah nyoe." Hana lé ureuëng paleng adil, lheueh Nabi Muhammad ayah kah aju aneuk. Ya, péng jajan cok beuh, ya, adil ayah kah, cok, SD 5.000, SMP 5.000, SMA 5.000. Ka eu ayah kah, cukup adil nyan. Nyoe adil. Nyang SD 5.000 bak jaroe icôm, "Makasih, Pak." SMP krot muka, SMA icok toloi patu, icut bak takue yah igantueng. 5.000, neujak droe deuh mak sikula bah tinggai kée keu ngon mak rumoh sikula nyoe. Nyan pane nyoe adil menurut kebutuhan. SMP, SD 5, SMP 10, meunyoe SMA tajok 20, nyan adil. Meusti geupeugah lé ureuëng keunoe sikilo, keunoe sikilo, neupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Buka sidroe ureuëng agam geumeukawen inong tuha kok ramé ka aneuk, na aneuk meulimong. Geumeukawen di nyang barô saboh teuk, nyang gadis. Meusti beuadil, teugeujok teupéng keunoe 100.000. Nyang phon geumeukawen nyoe, nyang geumeukawen keudua nyoe, jih gadis, geujok péng 100.000. Jadi 100.000 ka beureh. Tapi ban geupuwoe rumoh 100.000, igak nyan nam geuh rumoh. Aneuk geulimong, droe geusidroe, geupuwoe teuk 100.000, hana adil. Hana trok meutika uroe geupajoh 100.000 nyang phon, ye na peue ipoh, na peue ipajoh seratus sidroe siuroe. Geupuwoe teungkot, meunyoe siteungoh kilo, inong keudua tapuwoe siteungoh kilo, siteungoh kilo jidua uroe jipajoh. Inong phon teungku nam jipajoh siteungoh kilo. Beungoh tapuwoe, seupôt hana jipuwoe pajoh lé. Menurut kebutuhan. Inong phon inong tuha, nyang keudua inong muda. Inong muda teuh tawoe tapuwoe coklat, tajok keu jih coklat, pakon jih gadis. Inong tuha bèk tapuwoe coklat, cirét ih. Ijih ranub ipajoh. Nya kan? Ci teumiké that. Adak tajak peumeu'en lagèe nyan. Inong keudua i Medan tinggai, bak mall taba, tapeuék bak mall, tapeuék keunoe wét keudeh ék lift. Ijih ci ideh tinggai keudeh tapeumeu'en. Inong di Kuala, bak lift keudeh umak bak mall taba, ulam sa sisa geuh. Ban troh keudeh troh bak lift, ban geu-eu reunyeun, ék keudroe, ha, ék ku ilong, ha, ék ku, ha, ék ku. Ban geu-eu reunyeun, tsunami ka ék reunyeun watèe. Ijih kan keunan inong tuha keupeue keudeh bak mall taba, bak Abu Paya Peusi tiyue raja. Taba bak Samadiyah. Menurut kebutuhan. Hai kon hanjeuet tapeumeu'en lagèe abang nyan, tapeumeu'en sigoe-goe lagèe abang nyan. Igat nyan meugeuék moto pih mumang geuh. Ha, nyang keujeuet menurut kebutuhan. Itu keadilan. Meunyoe meunan adil, meusti sidroe ureueng inong, ureueng agam geumeukawen dua boh. Geupuwoe bak inong keudua nyoe inong muda 100 ribèe. Keu inong tuha geupuwoe meu-300. Nyan baru adil. Nyoe mi? Ha, droeneuh pih malam nyoe baru sadar nyoe. Barokon geupike meudeh adil. Puwoe keudeh sakai teungoh kilo, keunoe sakai teungoh kilo. Meutabloe bajèe keudeh, tabloe bajèe keunoe, gohlom teuntèe saban mi. Inong nyang keudua iji gadis ubeut tamat SMA, iji bajèe 2 meter ka sép iji. Idroeneuh badan ubé leumari 2 meter han sép. Lheueh na bajèe ka hana rok. Ha, maka nyang inong keudua, nyang keudua nyan 2 meter ijai droeneuh peuet payah neubloe. Ha, menurut badan, menurut nyan. Ha, itulah keadilan. Jadi salah sabe-sabe deungon cara bak tabi keadilan. Jadi ureueng inong nyan alasan, "Peue meukawen ureueng agam hana adil, hana adil." Sabe-sabe hana adil tanyoe. Pantai tata nyang adil, meuadil pih hana geudoa. Ha, nyang meunan adil. Bukai lé. Inong di glé tatawoe, siap, tawoe inong di glé, tapuwoe bieng-bieng, bieng tapuwoe keudeh u glé. Ha, puwoe udeueng, puwoe kreueng geulungku i glé tinggai. Ha, imai inong-inong i Kuala, boh drin tapeutreun i glé. Ha, meunan, ya kan? Tapeutreun boh glé, boh drin. Imai inong-inong i Kuala tapuwoe kreueng geulungku, cit ngon geulungku ipoh tu, tiep-tiep uroe nyan. Ha, buka. Meunyoe meunan ureueng nyang meuzina hana pre-pre, han geutueng, han geupeuamphon desya malam nisfu salam, ureueng han geupeuamphon desya. Nyoe ceurita Nabi mantong bak binéh bukét bunoe, mantong geuklik nyoe geuceurita lé Nabi bahwa datang Jibril bunoe. Au aqal walidain, termasuk durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng durhaka ngon ma ngon yah teungku nyoe ceuneuk. Itanyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, meuma ureueng chik teuh hana turi kadang. Padum droe ureueng chik tanyoe. Itanyoe tapike ureueng chik tanyoe mak tanyoe sidroe ngon ayah sagai. Kon teungku, ureueng chik tanyoe nam. Ada enam orang orang tua kita. Nyoe nyang beutôi. Nyang peurtama nyang peulahé geutanyoe teungku, mak teuh. Nyang keudua ureueng chik geutanyoe ayah teuh nyang mita raseuki keu geutanyoe nyang seucara adat gara-gara gobnyan na geutanyoe. Nyang keulhèe ureueng nyang bri aneuk keu geutanyoe, nyan ureueng chik teuh. Soe? Mak tuan teuh. Nyan ureueng chik teuh. Di mak tuan nyan pih teungku, watèe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun, meusidroe ureueng inong watèe geupeulahé kamoe agam jameun, saban lagèe geupeulahé droeneuh. 9 buleuen lam kandungan. Na nyang kureueng bacut kadang. Kadang-kadang cit na nyang leubeh. Malah watèe geupeulahé kadang-kadang na nyang payah operasi. I peurumoh geutanyoe nyan watèe geupeulahé lé mak tuan tanyoe jameun operasi, geuplah pruet kadang. Ahli nyan geupeurayeuk, geujok bak beuet, geujok bak sikula, ahli nyan geurawat, sakét, geupeuubat sampoe trok ka rayeuk geujak jok bak sikula. Watèe jok bak sikula, tamat kuliah, ka keureuja bak kantô camat, keureuja bak kantô bupati, beudôh kamoe agam jak lakèe. Watèe talakèe, tatanyong padum jeulamé, geuseuôt lé mak tuan geutanyoe, "Neuba jeulamé meulimong mayam mantong." Meusi tapeugah, ijih bak kantô camat ikeureuja. Limong mayam tajok. Nyoe lakèe meu'ah, contoh. Bèk ilhab droeneuh nyang keureuja bak kantô camat teuh. Ban tajok méuh 5 mayam, meusi simayam méuh 3 juta. 5 mayam, 5 kali 3, 15 juta. 15 juta tajok péng keu gobnyan, siap tajok 15 juta, geucok aneuk geujok keu geutanyoe nyang ka meuploh thon geu-useuha. Sangkira geukheun lé mak tuan watée nyan meunoe geukheun, meusi nyoe kamoe teungku meujak meujak lakée. Mi, aneuk droeneuh padum jeulamé? Geuseuôt lé mak tuan, "Hai teungku, aneuk lôn hana payah neuba jeulamé, teungku, cit lôn neuk jok keu droeneuh teungku." Hop, seunang até nyoe sang kapri nyoe. Rupanya geukheun lé mak tuan, "Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue mantong ongkoh useuha. Ongkoh lôn useuha jih teungku. Ci teungku mat kalkulator, teungku tuléh mantong, nyoe mantong teungku bayeue." Siap, mantong mat kalkulator. Geukheun lé mak tuan, "Nyang peurtama teungku, ya, teungku bayeue pampers." Nyang peurumoh droeneuh jameun teungku lhée siuroe simalam nyang trok lhée goe teungku itoh iék, tumboh iék, that cai iék teungku. Pampers, abéh pampers 15 boh guni mandum. Pampers 2.500 teungoh saboh. Saboh-saboh guni arab 100 boh leubeh teungku. Kali 15. Teungku kali ju 15 boh guni, ya, pampers. Nyang keudua teungku susu. Ya, lôn bi dik teungku aléh 3 minggu na ipiep, aléh nyan ka susu Dancow baju teungku. Nyang susu Dancow nyang rayeuk-rayeuk nyan 3 uroe saboh teungku. Yum Dancow watée nyan 18 ribée teungku. Na habéh nyan 50 boh kotak teungku kali siat. Aléh nyan teungku, aléh nyan lôn jok bak SD, nyan beungoh 5 ribée teungku. Tiep-tiep uroe 5 ribée, 5 ribée nyan jajan ni teungku. 5 ribée, man 6 thon inan teungku, teungku kali nyan mantong. Aléh nyan bak SMP teungku, nyan SMA nyoe ka iék 20 nyang geuyue bayeue nyan. Aléh nyan teungku, nyan ôk jih jameun keuriteng lagée Indomie maté kompor. Lapan goe lôn ba bak salon. Barô teupat lagée nyan. Kulét jih teungku meutuwah itam lagée lé speaker. Abéh skincare teungku sang na 50 boh kotak. Saboh-saboh kotak nyan 10 boh teungku. 80 ribée saboh yum skincare. Teungku tuléh nyan mandum. Ka, ci teungku peutrang keunira, akhé keunira nyan, kalau laén, mandum peutrang keunira mandum mata sya, arab meureumpok 2 miliar. Geukheun lé mak tuan, teungku bayeue nyan mantong na pih haba jeulamé. 2 miliar yue maneuk keuh. Ongkoh usaha, nyang rot takheun neupasoe lam kulkas, neuboh éh, neutiek u laôt. Bak tuah that neutiek. Kadang nang keu ongkot lom. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, 5 mayam, 10 mayam, 7 mayam, tajok jeulamé, geujok aneuk, geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugét, peugét. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureuëng syik teuh. Nyang keujeuet durhaka ngon mak tuan, durhaka lagée ngon mak droe teuh. Walaupun hana sadum that ngon mak droe teuh, tapi nyan ureuëng syik teuh. Teuh tanda bahwa nyan ureuëng syik teuh, meunan tai lheueh tameunikah ka lheueh taéh ngon aneuk geuh, nyan mak tuan teungku sampai han gadôh lé ie seumayang tanyoe ngon mak tuan, ya kan? Gadôh ie seumayang ngon mak tuan. Ha? I kamoe agam lheueh tui seumayang na mak tuan di sampéng. Keubeutulan lheueh geutui seumayang nyan beusireuek pam meurubah. Tamat mak tuan tapeubeudôh, ék bateue ie seumayang. Ha? Meusi teukeudi teungku tameucre ngon aneuk geuh, ngon aneuk geuh ka tacre. Tanyoe ka hana hubungan lé ngon nyang ngon mak tuan jeuet meukawen. Han. Meusi mak tuan ka meuninggai lakoe geuh, gobnyan ka meuninggai lakoe ka janda. Mak tuan tanyoe janda. I tanyoe pih meuninggai peurumoh teuh, ka duda, tanyoe duda gobnyan janda. Jeuet meukawen. Peue jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana lé peurumoh nyoe 2024, peue tagabong partai keudeh tuan?" Hanjeuet. Teutap hanjeuet meukawen. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat donya. Sampai kiamat jih hanjeuet meukawen. Pakon mak teuh. Meusti lôn peugah sampai maté, kadang-kadang na ureuëng hana maté-maté. Tapi sampai kiamat han sah tameukawen ngon mak tuan. Pakon? Walaupun ka tacre aneuk-aneuk, karena nyan mak teuh. Nyang keujeuet beugét ngon mak tuan. Langka na ureuëng gét ngon mak tuan. Oh, watée teungoh gét-gét ngon aneuk geuh nyoe, tapi pih duda peue takheun keu mak tuan. Nyi geulugong, nyi lutong, lutong keu mak tuan. Ini ni pelet nyan dum ho roh jih. Ini ni pelet keu mak tuan. Alèh nyan teuh lom ureuëng chik teuh yah tuan, nyang keujeuet peugah keu yah tuan, aneuk keuchik, geujok keu nyoe. Tapi na ureuëng neuku kan, teuguwoe yah tuan, muak guwoe yah tuan, nyang meulintèe goe rak dapu kudeh gadôh julang bangka jih ju. Sira ikheun, sira itreun ikheun ju ka iwoe lom mawah nyan. Mawah ikheun yah tuan. Di yah tuan pih na nyang teuwoe meulintèe gobnyan cru rak jeunila geuteubiet. Geukheun lé yah tuan, asai lutông lé pap nyan, asai ka meumpeuen ka trok iwoe. Keu meulintèe lutông geukheun. Ha, meunan. Sibak empeuen saja lutông nyan. Ha, neukalon. Nyang keu meulintèe ka aneuk. Kan nyang abéh gura kan keu nyang geukheun keu meulintèe geujih ka aneuk geula kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah nyan. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Teungoh ijak ngon meuhingkong batèe meunan. Nah, hanjeuet meunan, bufèr ngon yah tuan. Ha, bila peureulèe tawoe sab teugom bak jaroe bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam," ikheun yah tuan. "Ya, sehat nyoe, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tibak?" "Ka nampak lagèe." Ayah tu tam tu blek geupiep kan. Cukai teugok, "Teuh, Pak, rukok tibak." "Oh, gèt, Pak." "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak até, ka bloe laén leh." Siap. Jok ju péng gèt. "Nampak, Pak, kan keu gata gitu." "Alhamdulillah." Nyoe, Pak. Ya, ngon ayah tuan. Beubeureh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita, durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureuëng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa nangku ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batèe. Alheuh nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cit cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureuëng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi Teungku sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alakamah nyan ureuëng ganteng, tampan, ku saleh aneuk Alakamah. Rupanya Teungku, bak saboh uroe Alakamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk, lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk kamoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe neuk ka meukawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Pat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureuëng tuha, ban geukalon lé mak. Geukheun lé mak, "Aneuk, meunyoe ngon sinong nyan bèk aneuk." "Pakon, Mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gèt." Ya, "Hai mak, ilôn galak aku keu sinong nyan." Geuseuôt lé mak, "Siribèe jeuet ka meukawen laén aneuk, siribèe laén jeuet ka mita, tapi nyang bèk ngon sinong nyan." Iseuôt lé aneuk lé Alakamah, "Ilôn siribèe jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon sinong nyan." Nyan, rupanya hai tueng ata ureuëng chik bi. Geukheun lé mak, "Bèk aneuk," hai patéh Alakamah, teutap imeukawen ngon sinong nyan. Nyan, nyang keujeuet hai mi meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureuëng nyang kalon bak muka, kon hanjeuet kalon bak muka, bèk salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureuëng tuha jameun kon muka geukalon, tapi akhlak adab geukalon. Nyang keujeuet neukalon teuk ureuëng uroe nyoe hana treb beurtahan dalam pernikahan, pakon kalon bak muka. Artis puta kureueng artis nunggu. Puta kureueng artis nyan, kulét jih putéh gleh, alheuh nyan dumpeue lagak. Artis nyan ngon peugleh higoe mantong, nyan peugleh higoe 100 juta beh péng, peugleh higoe. Itanyoe peugleh neuheun 3 hektar hana dit na beh péng. Tapi ci neukalon artis nyan teududoe nunggu, padahai teuta-eu ya inong tari, ya agam ganteng kaya, teududoe pisah. Pakon? Mungken kalon bak muka, hana kalon bak akhlak dan adab. Dubna le keucewa neukalon artis. Ayu Ting Ting nyoe barô ineuk meukawen lom. That treb hana janda. Hana soe lakèe-lakèe barokon. Itanyoe i Kuala Teungku. Oh man. Nujoh gohlom lewat kana ureuëng kirém WA malam. Purung lakoe nyoe gohlom lheueh seuleusai ngon lakoe nyoe laén kana ureuëng lakèe. Ta-eu ureuëng hi gah neumoe saoh, tapi meurupa-rupa ureuëng lakèe. Ayu Ting Ting cukôp treb ka nunggu. Jak sitat lakoe ban saboh nyan sampai tanyong bak gob, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Na itu, alamat palsu ibi. Ayu Ting Ting lagak, tapi pisah ngon lakoe hana treb. Cici Paramida, Teungku, lhèe nam buleuen imeukawen, pisah. Teungku, sampai uroe nyoe hana imeukawen lé, jiji hana deuh bak TV. Apa kurangnya mereka? Nia Daniati kôb lagak ureuëng, lakoe jih pengacara Farhat Abbas. Pernah ikheun lagu lé Nia Daniati jameun, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Ha, pike lé Farhat Abbas dudoe jak pulang. Cok. Ijok bak ma nyoe. Ka pisah awaknyan dua. Kôb jai artis-artis. Puta kureueng awaknyan. Mandum neukalon. Alheuh nyan teududoe nyang nyoe bèk lôn peugah ata awai, meunyoe tapeugah nyan cukôp jai ceurita-ceurita awai. Nyang ata-ata dudoe neukalon. Uroe jih kan Tamara Bleszynski nyang meukawen ngon awak Aceh, na teuingat? Teuku Rafli, barosa aneuk-aneuk geuyue ék caleg inoe Aceh. Tamara Bleszynski nyan awak keuturonan Belanda lé ayah. Ha, lagak keudeh, ureueng Aceh lakoe Teuku Rafli, lé pane ureueng Sigli beuh. Ha, uroe jih ka Saikar Ramadan lagèe nyoe ka ta-eu ubé-ubé raya pamflet ka teungoh jieb jus pohon pinang Teuku Rafli. Minumlah jus pohon pinang ka ngon Tamara Bleszynski. Teududoe ibeudôh Tamara jak cre lakoe Teuku Rafli. Ka keu Teuku Rafli ka payah jieb jus pohon pinang nyan keudeh dua lam cut. Peurumoh cre lakoe na lam agama, icaleuek neukalon. Kok tan maju ka artis-artis cre lakoe tu. Nyan neukalon. Alheuh nyan ci neueu lom, uroe nyan soe, nyang peue ikheun nyan. Alah. Na geuh nyang ipoh lakoe keunan uroe nyan. Lesti. Lesti Kejora. Ini gara-gara lagu Bang, Banting Dedek Bang. Icok buam itu empom. Arab meucre dua. Alah dudoe göt lom ni. Nyoe teungoh sibuk kan, nyoe bak kantô KUA, neuria ricis. Ureueng Aceh jih, nyang pih ka teungoh gabuk ria ricis. Ha, neukalon puta kureueng, neumeucre teududoe. Nyang teurakhir lom uroe nyan, soe ka Inara Rusli kan. Pakèk nyan lom, pakèk cadar Inara Rusli. Ngon kasus ngon si Baygon. Ha? Peue? Oh, Virgon, nah, karab salah nan gob. Nyan ka meucre cit puta kureueng teuma neukalon. Watèe syab meucre jih ureueng agam laén meurupak-rupak keudeh. Na nyang kheun lom dub nan peurumoh tari ka tem meucre. Ka mita laén kok bangai kah? Ikheun kok bangai. Ijih meu-eu hai lé. Rupanya meucre neukalon. Tapi ci neukalon nèk geutanyoe jameun, mayok geutanyoe jameun, macik geutanyoe jameun, hana cre-cre padahai meugeukalon tan muka geupeukawen lé ma lé yah. Ureueng jameun cara peukawen meunoe. Ureueng rumoh blah runoe geujak rumoh blah radeh, sabe-sabe inong geuh. Geujak kak ni bak kak mah. Mah! Mah eu! Assalamualaikum! Nah, kak ni, kak mah dia teungoh geuseumurah bak mon. Waalaikumsalam. Ha. Long, pat keuh, mah? Pat teungoh geuseumurah. Bèk ilèe beuh. Puta kak mah. Na pliak bacut ni. Na, tapi hana gèt maté neuh. Kok khie pliak, hana uroe neuh, kok payah neuh, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku maté jih. Manjeuet. Hom cit kabi ju bèk keuneuk tagun kok reugak ata geupuwoe bunoe. Nah, ka keu jok-jok pliek. Oh ma, bèk matam bacut ni. Aku duek-duek peugah dah haba teungoh pajoh-pajoh pliek. Alah, hom kupuwoe ju. Geutanyong teubak Kak Mah. Kak Mah, si nyak droeneuh lam agam pat, Kak Mah? Hai si nyak lôn lam agam ka iblang blah deh, ideh bak dayah. Glah padum ka? Oh, meulika, oh, han kuteupeu meuglah pih ini, oh, sang ka glah lapah ni. Bèk lé aneuk kah lam inong si soe na, Ina Bon. Ina Bon kah ho? Ina Bon lôn blah deh blang. Saboh blang blah deh, saboh blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah si Uni Sam keudeh bak Abu Keutapang ya ju. Dudoe bak duek-duek nyang peugah, "Ai, tapeukawen awak nyan keudeh dua jeuet." Ai, jeuet cit. Ai, meusti nyoe kupeugah, ai, tapeugah dua ada ju ilèe, keu bèk malèe lôn kan. Jeulamé padum. Oh, milong han kutu'oh. Ai, lôn hana péng, kuda meudeh jeuet tapeukawen awak nyan dua. Dua mayam maju jeuet. Kuseuôt lé Kak Mah, "Bèk lah dua mayam Kak Ni, tamah lah siteungoh mayam teuk." Dua mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe padan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan ka pre beuet. Ai, tajép ju keudeh talanjut ju jeuet. Jeuet. Ha, dudoe. Ka keuh beudôh ka keuh jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang blah deh, saboh blah deh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Ah, teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Hana, ka keu aneuk jameun. Trok itong ju teungku. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta ié keudroe Isya. Lagèe-lagèe nyoe bajèe neusok keudroe ni, yue sok bak nyoe. Meusti bajèe aneuk inong nyang kurang, nyoe yue sok bak mak, neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok droeneuh. Yah nyoe keuneuk sok mak. Meunyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe tinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Meunyoe kamoe agam, nyoe keunong daster, puhi jih neupike. Ya kan? Ha, ka lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ka keududa peunikah ju, watèe peunikah jameun nyan ka lagèe nyan ku. Peunikah jameun, pane na gabu-gabu that peunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe peunikah na toh na eu jameun. Nyang keunoe na eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Teuduek keuneuk peunikah, duek sajan di sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum, i peurumoh Teungku Imum pih lagèe ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum lagèe nyan, hana tutôh-toh dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah, i meulasah, i meuseujid. Teuduek lam kawan i sampéng Pak Geuchik, linto gu, siap, lagèe awak Rohingya bai teungoh i laôt ngon. Unoe meutikui. Hai jeuet eu teuh Geuchik gu. Nyan ban kon ya keu Geuchik seugan. Seugan. Nyan ban linto jameun siap meutikui. Beudôh ju yah peunikah, lôn peunikah gata nyak Musa deungon aneuk lôn si Indon, jeulamé jih dua mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Indon keu lôn deungon jeulamé dua mayam siteungoh tunai. Nyang sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keu cok ju linto, ka bèrèh. Nah, barô peuék ateueh peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék ateueh peulamin. Nah, ni. Di tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék ateueh peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan golom meunikah nyan. Keunan bak buoe nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lom keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu poto inoe ubé raya bak jalan. Ih, sinong nyan ka teuéh lam leumo agam, meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Dua goe ka keujadian. Na malée. Jameun hana. Lheueh peunikah siap, peuék ju ateueh peulamin nyoe jameun. I linto bai duek siap, iduek ateueh peulamin keudeh uneun keu sabé nyang paleng-paleng wie. Hai jeuet kalon, i dara barô keudeh wie duek, hai jeuet kalon-kalon uneun keu meutikui meunoe. Rupanya siap geubeudôh ureueng tuha-tuha geujak peusijuek, teuh geucok jaroe linto geupeuduek bak jaroe bak pha, geucok jaroe dara barô geupeuduek bak jaroe linto, entée geutindéh jaroe meunan, teuh keunong jaroe dara barô teungku di linto lagèe keunong listrik laju. Jibeudôh bulée-bulée kok teungku. Nyan hana ieu teuh jaroe nyan teungku, meutat-tat meunan, pakon, seumudé nyan barô teupèh ngon ureueng inong. Nyan, di ureueng inong pih lagèe abang nyan i dara barô pih uma meutat-tat teungku. Pakon, hantom teupèh ngon ureueng agam. Itanyoe meunyoe hantom teupèh ngon ureueng agam lakèe meu'ah mi. Meusi droeneuh mi kan, nyoe lakèe meu'ah. Droeneuh ureueng inong hantom teupèh ngon ureueng agam laén, khusus ngon lakoe neuh. Entée teupèh ngon agam laén na meurihi gli bak tuboh neuh. Gli kan? Gli teungku. Nyang keujeuet kana meunyoe tanyoe hantom biasa teupèh ngon ureueng agam. Ladôm na ureueng agam meunoe teungku, lakèe meu'ah. Nyoe ureueng agam. Ureueng inong meukat. Meusi ureueng inong meukat. Nyan ureueng agam, entée geuneuk meubloe, meusi meukat-meukat bak warong bu. Nyan ureueng inong ka geudong inoe. Nyang keunoe ju geusawak droe geuh ureueng agam. Nyan, nicok, nyan, tempe, tempe, tempe. I geuh nyan tempe, tapi badan geuh nyan ka ateueh rueng ureueng inong. Ikak nyan pih geutheun. Ah, tempe leupie jeuet keu suum ukuran. Hai, nyoe kon hinoe lôn meupeugah, jiôh i langét. Hinan ju di ureueng agam nyan meuinta-inta, meuinta-inta, tapi meunyoe tanyoe hana biasa, lakèe meu'ah, teupèh padahai na rok-rok teuh, lakèe meu'ah, teupèh na rok-rok teuh, teupèh. Rok takheun, kok gatai ureueng agam nyan. Wah, mai Allah tangku, mak teupèh ngon tanyoe. Ih, gatai teuh keudeh. Padahai na rok gatai. Tapi meunyoe ka biasa teungku nyan tapinah rok-rok hai teuh gatai lé. Nyang keujeuet ureueng inong linto awai meunan. Hana eu teuh dara barô. Kadang-kadang ateueh peulamin hana eu lom, pakon ata ureueng chik jok. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Nyang keujeuet linto jameun hana eu teuh dara barô. Watèe hawa ineuk kalon teungku ibat bacut. Pura-pura sakét lam rueng lah ka trép duek. Iputa beuh ineuk eu dara barô. Dara barô keudeh eu, ka keu rueng teuma kalon. Ateueh peulamin hana meuteumé kalon sapeue lom. Muka han meuteumé kalon. Inoe yoh gohlom ék peulamin, kon lé muka. Mu ata-ata jih kali. Ha, maksud jih tapak-tapak aki kali. Paléng-paléng linto siap, hawa that ineuk kalon dara barô ipaléng keunoe. Meunyoe na tuwoe gaki, jaroe tuwoe itarek, nyang keu jaroe meuteumé kalon. Ateueh peulamin, barô jaroe meuteumé kalon. Baik eu teuh jaroe, siap. Aneuk jaroe halôh-halôh putéh keudéh, beres, silver barang. Nyan habéh gura watèe eu jaroe la ilaha illallah, pisang salé panton lagèe. Meunyoe kon panton, talhok nibong. Ya Allah, Tuhanku, ka keuh nurot tageubi lé ureueng chik, ka keuh teurimong. Pajan barô meuteumé kalon dara barô, eunteuk nyang uroe nyan hana meuteumé kalon kadang-kadang. Malèe that linto. Linto jameun hinan duek aju sampoe seupôt. Nah, paléng-paléng beudôh watèe leuhô jak seumayang keudéh. Malam teuk hana gèt paih cit nyan. Lheueh mugreb, sigohlom mugreb, ilinto ka u meuseujid lhèe phôn. Nyan ban jameun. Sabab watèe geujok lé Teungku Imum geuseurah, nyoe pat nyang jih pulan, nyang jeuet neuikot, neuikot, nyan pulan. Ilinto ka u meuseujid. Mugreb linto meuseujid azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudeungoe Teungku Imum, soe meulaén lagak. Peue mic ipudeb, peue tip ipudeb seupôt nyan. Rupanya ban jak na ureueng kheun lam kawan, "Meulintèe, meulintèe Bang Su, meulintèe Bang Su." Oh, meulintèe Bang Su si Su nyang meunoe. Ah, beres lagak. Hap teuhah até Teungku Imum nyan, ka na ngon droe keu puasa. Rupanya troh keudéh meuseujid, siap abéh azan. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum. Ah, imum-imum maju tiga. Ilôn pih batuk ulôn tu. Teungku Imum pih uroe nyan ka batuk. Ya, neudong ju siat ka geudong lé imum. Lé imum baca doa mantap geuchik ngon imum ka duek-duek lah. Ya, linto jameun. Peugah-peugah haba lom. Pat Teungku beurakan? I blang blah deh. Oh, mapah dah. Nyoe lam puasa Teungku bantu-bantu kamoe bèk Teungku balek lé keudéh u dayah. Nyang keuhinoe ilôn pih sidroe, lôn cukôp jra, lôn hana meusoe bantu pih nyoe. Nyan geuseuôt Pak Geuchik nyoe, hai Teungku, hai pulan ini itu pulan. Geuseuôt Teungku nyan insya Allah, insya Allah. Alèh nyang ka keupeugah haba na ka insya. Ka ibeudôh ya azan insya Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abéh seumayang Isya, iduek imeuratib, ineuk woe linto ka malèe, na ureueng ploh kado i rumoh. Ipupah rab poh 10.30 barô iwoe linto, ban troh linto siap, na nyang bu-bu ka u dalam kama keudéh, barô itok-tok pintoe. Assalamualaikum. I dara barô i dalam mantong, ija patik panyang. Waalaikumsalam. Buka pintoe, pluk, geukunci pintoe siap. Nyan keuh barô lin dara barô ipinah ija patik panyang, sab, ilinto plak, isut tupi, lhak bak labang, bai jingeuk ateueh dara barô. La ilaha illallah, kah ngon Abon. Bon. Isi dara barô pih droeneuh agak Bang Musa. La, la, la. Aduh, teujalok kubon, kah dara barô lôn. Alah, ya Allah, dah kukah ngon Bon. Ih, Bang Musa, kok trép hantom meureumpok dua teuh. Pajan meureumpok terakhir? Peue pajan watèe meuninggai nèk limah? Watèe meuninggai nèk limah keungkah kok ié nyang rhot keu ngon drom watèe nyan lôn jak cok. Oh nyo, nyang keu pat keu inoe Bon. Ilôn bladé blang, oh lôn blang bladé. Ka keu jeuet ju lagèe nyan. Alah kiban peugah, ilôn dah na teujalok ureueng kah beungah keu jodoh dah. Ya tageujok lé ureueng syik. Hana karu-karu neukalon. Cina ureueng jinoe. Meukawen sampai meuploh-ploh thon, aneuk ka meucuco-cuco. Hana karu-karu. Ureueng lawét nyoe teungku na ya jak meunikah, uroe nyoe meunikah. Hana trok meusigoe minggu, buku nikah gohlom lheueh buku cre ka ipuwoe. Awai lheueh buku cre ngon buku nikah. Jameun hana ban nyang bak ureueng-ureueng tuha jameun, "Nek, padum ka umu neuh, Nek?" "Alah, teungku ka tuwoe ku." "Hana ka KTP, hana kucok lé KTP seumur idup jameun, hana kutuwoe lé KTP, teungku." Masa Jepang na teuingat neunek droeneuh, masa Jepang nunggu ka kuteumeung sôk silop-silop, silop Jepang. Masa Belanda nek, oh, nyan ka kuteumeung lam cumbok nyan habéh geuceurita geuh nyan. Ha, umu kah aneuk ka tuwoe. Padum aneuk miet droeneuh mandum nek, aneuk miet nyang meulinggai si ni saboh ngon Rabu Mah. Dua meulinggai, 14 seulamat, 16 teungku. 16 boh aneuk miet, saboh klub main bola. Aneuk miet. Cuco padum nek, cuco teungku. Neujak ju bak cut kinan inan tayang. Padum nek, hai cut kinan lhèe limong. Lhèe limong cuco, aneuk 16 hana meucre-meucre, meuninggai keutiga siap rot ya babah geutampoh lé lakoe, geutampoh meu'ah dosa dong gét. Plôk meulinggai geuh lam leumong lakoe, lakoe meulinggai lam leumong peurumoh hana karu-karu ata mak bi i muka hana kalon. Tapi neukalon teu artis nyan, uroe nyoe macam operasi hai mi. Dumpeue operasi idong hana mancong nyoe ho neujak keunan pak bak Aceh Utara kana ngon peumancong sang mi matang seulimeng keunan tajak pih kana ngon peumancong. Nyang beureukan boh idong teu taeu lagèe baleuet moto giling. Beudôh trok keunan kayak jarom ka mancong boh idong. Keueng uroe nyoe teuta ureueng na keueng-keueng kai peutincu hai mi teuta hai mi si keueng kan teuta tabalek ulèe meunan jeuet sunda u bak keueng. Macam ka operasi-operasi hana ka dupu-dupu kana sulam nyoe sulam jih sulam ali sulam hana ka dupu-dupu sulam tapi cit neukalon teuk dua buleuen lhèe buleuen sithon ka meucre. Nyan neukalon pakon kon kalon akhlak. Rupanya nyang lôn keumeung peugah bunoe keu ceurita Alkamah ho kamoe hu cukup panyang. Di Alkamah geukheun lé mak bèk ngon nyan aneuk meutuwah, bèk aneuk. Rupanya Alkamah teutap ngon nyan meukawen teuk, meukawen ngon tinong nyan. Hana gèt akhlak geukheun lé mak, hana deungoe lé Alkamah. Rupanya lheueh meukawen teungku dalam situasi bulan madu, Alkamah keunong peunyakét, geupeugèt peunyakét lé Allah Taala, na doa lagèe ureueng keunong abéh umu teungku, tapi han item meulinggai. Meupanchat-panchat di teumpat éh, meuteupok-teupok geurubum-geurubum di teumpat éh. Rupanya meukrok, meutusét lidah-lidah teungku. Soe jak ureueng jak peuucap mandum han jeuet meuucap teungku. Meu-ok-ok iteubiet su lam babah. Rupanya akhirnya dudoe trok Nabi keunan. Beudôh peurumoh jak eu Nabi. Watèe geujak Nabi Muhammad geutanyong lé Nabi, "Peue ta salah Alkamah? Peue Alkamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alkamah, "Alkamah nyoe jangankan seumayang wajéb, ya Rasulullah, seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Artinya sunat tidak pernah tinggal, nyan ban geuseumayang. Peue Alkamah tidak pernah puasa? Alkamah juga demikian. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat pun hampir menjadi puasa wajéb, nyan dub jeumot. Peue-peue nyang geutanyong bak Alkamah mandum na. Sehingga Nabi geutanyong, "Alkamah punya orang tuanya?" Mantong na ureueng chik geuh, mantong mak geuh. Oh meunyoe meunan, hei mak Alkamah, yue jak keunoe. Beudôh geuhôi lé sahabat jak peugah bak mak Alkamah, "Wahai mak Alkamah, amanah Rasulullah droeneuh geuyue jak keudeh bak Alkamah." Geukheun lé mak geuh, "Han kujak. Jangankan hana maté, beumaté han kujak." Sakét that até. Rupanya geujak sahabat jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak Alkamah han geutem jak." Meunoe, meunoe, meunoe jawaban mak Alkamah. Geukheun lé Nabi, "Hai, meunyoe meunan cok mat, meunyoe basa tanyoe reupah, ikat bila peureulèe ba keunoe." Geucok mak Alkamah geuba teuk ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah Alkamah siat, ci neueu aneuk droeneuh teungoh pancot-pancot ateueh teumpat éh." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Sampai maté han kupeumeu'ah, ya Rasulullah." "Neupeumeu'ah?" "Han." "Biet han neupeumeu'ah?" "Biet, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe meunan peusapat kayèe beuleu." Peusapat kayèe tiep malam. Apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampai uroe nyoe hana kudupa peue. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, ci singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun ini semua nyoe, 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 nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya yang boleh, oh, na bahasa Inggris je dua krat, yang kedua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih, ijih nyang keu bak HP nyoe peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntèe lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Watèe tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah barang-barang." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meupoh-poh nyan, nyan droe bak meunan lah, "Ya Allah, Tuhanku." Baroekon ata lam pingang ipeugah, nyoe kali ata lam pingang, ata lam pingang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu rinong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awak nyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peudungku-peudungku droe keunoe. Meunyoe teumeubuet bak TikTok keunoe, kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe itu nak. Hana peue dak peugah kawan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neu-eu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyang malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang, cukôp yo teuka. Ilong sang nam nyan sang kira itueng ku di Arab, kumina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na agama, susah that ka udeb nyoe. Nyo, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neu na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah han keurupuk geuh meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meukat-meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, nyoe keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup geuh nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadoh ba ranup. That pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keu bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda barô. Teuh geujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue lejing ka geusôk. Nyan ka luweue lejing, ka meuhi keutat bacut, barô na aneuk eu teuh kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto teungku ma, masya Allah, iluweue keutat, bajèe pas, teuh ta-eu teuh geurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-ubé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang, ka jeuet keu janda pirang igoe nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut, tetreun ka ngon luweue puntông, pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Em baroekon cit siluweue panyang meuija krông, ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureueng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuh leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neu-eu ngon tanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai. Sidroe aneuk terima kasih kepada ureueng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teuh tadeungoe bak dakwah, teuh tadeungoe sabe-sabe ureueng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bèk lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gèt that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureueng agam. Udeb kamoe agam nan tu'oh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagèe kartu pin keunan, peue patai kheun kartu ATM. Lagèe kartu ATM. Nyang kartu ATM deungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tadeungoe ni teubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode PIN, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode PIN anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode PIN, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuka habéh péng hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM, neujak lét ma neujak lé keudeh phon neudong lom. Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. Ikamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam tawoe, saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet, ineuk jak sikula TK. Iteugon kode PIN lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribèe.